pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, wɔ kuan cï guëër ëtënë man miäk duur ku në man köölë, wɔ bɔ̈ tënë duɔ̈t de piɔ̈u në jälda wundu. Yen wɔ läŋ ba wël kathiëër cɔl luel ke wël bï kɔc duut piɔ̈ɔ̈th, wël bï kɔc wɛɛi, kɔc cï döŋ ke pïr yïn Bɛ̈nydït, jɔl a wundu man cï jäl në wɔ yiic. Yen bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n tënë wɔ kɛ̈r röt thïn, ku luɔi buk gɔl në yïn, agut en cï thök de rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. Shukran, jarpath cär kɔc looi, kënë yen ke cur we, we baai. Aman yen, we cuk ke luɔɔr në ye jam yic, bäk jam ku we lääu, ku bäk kɔc pan cär kɔc looi, bäk ke duut piɔ̈ɔ̈th në wël ke cäŋ bï ke ba la tueŋ, kënë ke cul week në rin kun ku aa ku jɔŋdït lajik. Ë man thiin bï wɔ jäl lɔ, ë man cï wɔ piŋ yɔŋ wui akï guiir wɔk tënë. Ë ke raan wën, bï raan cɔl cär kɔc looi, pïïrden, pïïrden dhïn dhïth yen, ku pïïrden cïn pïïr, agut cï ëkööl wäär ben jäl jäl ë piny nɔm, ee raan bï juëër wɔɔk, yen ka buk jäl cɔɔl. Manë, Gäräŋ Juŋ Anyiɛth abuk cɔɔl ëtënë, bï wɔ nyuɔ̈th akököl ë jarpath cär kɔc looi bï juëër wɔɔk në rin kun wɔ jɔŋdït lajik. Manë yïn Gäräŋ Jök, ba tueŋ. An cï Lordship aca muɔ̈ɔ̈th, bɛ̈n cïn bɛ̈n. Kënë Bishop of Diocese of Makuac, yïn cuk loor. Kɔc ke dhiau acak muɔ̈ɔ̈th. Kënë ë life story ë jarpath cäär, cär kɔc looi. Yen ka ba lueel. Brigadier General cäär kɔc looi leek. Finally life, akër pïïrde. Jarpath cäär kɔc looi ë dhïth run 1951 ë Makuac. Cär kɔc looi, tɔŋ kɔc looi, kɔc looi Leŋ Agaany, Anyuat Ater, Aluŋ Dot, Akanyem, Pakɔm, Pale, Bor County. Nyïnyden yen ë nyic cäär, aye cɔl cär ë Makuac. Late jarpath cäär ë kɔc looi. Late jarpath cär kɔc looi, ë pïïrden ë Kërthan, Muthiei, ë pïïrde yic, ke yen anɔŋ value de. Akökölde, jarpath cär kɔc looi, anɔŋ, ë mɛnh namba 4 tɔŋ mamade, ë mɛnh namba 4 tɔŋ mamade, Aluŋ Dot, Akanyem. Mïth akɛcken ke dhïth ke kën yen lany yic. Ku jɔl a thiŋden cïn, kɔc looi Leŋ Agaany, thiŋde, thiak tiŋ tök. Aluŋ Dot, Akanyem, thiëëc, mɛnh tueŋ, ë cɔl Majaŋ kɔc looi, Majaŋ kɔc looi ë leek. Ë leek, raan ë thou. Agɔn kɔc looi leek, raan ë thou. Leŋ kɔc looi leek, raan ë thou. Yen Marum jarpath cär kɔc looi ë leek ë thou. Ajɔŋ kɔc looi ë leek atɔ̈ Canada. Ayɛn kɔc looi ë leek atɔ̈ Bor ëtënë. Akököl ë piööc cäär, cäär kɔc looi ë Leŋ Agaany, ë gɔl piööcde Bor, ë këde cɔl elementary school, ë run 1963. Dhaman looi macakël rɔt, ke yen ë run 1965. Ë dhuk thukul yic, ë dhuk baai, ku ben thukul ë be bɛ lɔ lo gɔl ë Khartoum. Pɛɛi bɛ̈ɛ̈r, run 1966. Yen ë lɔ tueŋ, këden cɔl intermediate or secondary school in Khartoum North. Career de, or kake nyïny kake, ë yen ë raan ë cï thɔ̈ɔ̈r, ë cï thɔ̈ɔ̈r bï be ye paanë. Late Jarpath Cär Kuɔi Loi, Opportunity de, ë baai acï thɛɛk, ë baai country den acï thɛɛk. Yen ë lui, ë lɔ Sudan People Liberation Movement, Sudan People Liberation Army, SPLM, SPLA Koriom Division, Battalion Bilpam Battalion in Bongo Unified Training Center, ë piööc ke cɔl ë Unified Training Center after completing the infantry training. Të cïn ye la piööc thïn training in Bongo, Bongo, ë chief, ë ya chief, ë lɔ, ë lon ë jaath, yen signal training in Zing, military career, late work at Bilpam, ë lui Bilpam headquarter, ke radio operator, ë Joko 1, Central South Sudan Command, Infantry, Sergeant, Bright Star Company as a officer at the rank of second lieutenant. Ë kuany ke lɔ cadet, ë ciɛl 5, late on, ku ke ë deploy ë luɔi, ë Bright Star Company, ë Corpus. Ku dhuk ciëën, ɣɔn cïn luui ë Corpus ke dhuk ciëën, de headquarter, të cɔl Volcano. Late return to signal, ë dhuk ciëën, të de signal. The late Jarpath Char was brightly employed as a casual, yen ë luɔi ke worker, të cɔl warehouse factories in Khartoum, ë lui Khartoum, ara run 1971. The late Jarpath Char then worked with Bor Rural Council as a clerk, ë lui ke typist, late on got transferred to prison force as a supporting staff clerk and IT. After some years, the late Jarpath Char got employed to non-governmental organization Catholic Relief Services, CRS, as a radio operator in 1997, 2005. The late worked with the government as a civil administrator, ë lui ke CA, ë Kolnyaŋ Payam, 2006 le 2007. Jarpath Char Kuɔi ë lui ke police officer, ë run 27. Late Jarpath Char Kuɔi Char was transferred ke CA le police. He was subjected police-based training, a la training, sent to police academic in Rajab. Work station, ɣɔn cïn Char ke lui thïn, the late Jarpath Char Kuɔi ë deploy ë Central Equatoria Police Headquarter as administrator and was late on a transfer to the following station as director in Moloki Police Station, Melekeya Police Station. Gumbo Shirkat Police Station, Melekeya Police Station, and recently Mauna Police Station. Thiŋ Char, the late Jarpath Char Kuɔi, pïïr ke nɔŋ diäär ke dhïc, diäär ke ke dhïc, mïth aa 21, ku mïth ken great children, mïth ke aa 21, ku mïth dït ke aa 20. He got married to his ex, ë tiŋ tueŋ den cɔl Akɔŋ Arun Nyɔk, Pathuyith Ajiŋ, bless ke nɔŋ wɛ̈t ke dhïc. Mïth ken, Kuɔi Char Kuɔi, high school diploma. Agany Char Kuɔi, degree in finance and accounting. Nyɔŋ Char Kuɔi, master degree in public administration. Col Cär Kuɔi looi master degree in public health, and late Akuene Cär Kuɔi looi. Late Japheth Cär, thiëëk, tiŋden rou, nyan wun Nyɔc Awuɔl, Duk Padiɛt, Ɣɔl Pathɛl, yen bï lɛ̈th ke nɔŋ dhuɔ̈k ke rou, ku jɔl aa nyïïr ke diäk, yɛn Cär Kuɔi looi senior 4, Kuɔi looi, Cär Kuɔi looi bachelor degree in public commerce and BA political science and psychology. Aluŋ Cär Kuɔi looi senior 4, Agany Cär Kuɔi looi senior 4, and Akon Cär Kuɔi looi primary 8. Late Japheth Cär got married to his three wives, Akuany Awan, Madiŋ Bor, cie Madiŋ Awën, Madiŋ Bor, Madiŋ. Bï lɛ̈th ke nɔŋ mïth ke ŋuan, nyïïr ke ŋuan, ku jɔl aa dhuɔ̈k ke rou, nyan wun Cär Kuɔi looi Leek, Tiir Cär Kuɔi looi Leek, Aja Cär Kuɔi looi Leek, Kuɔi looi Cär Kuɔi looi, Akon Cär Kuɔi looi, Awan Cär Kuɔi looi. Late Japheth Cär got married to fourth wife. Yen ë gɔ̈ɔ̈r ke Nyariääk, yen ë nyan Yak. Ayen from Awan Priak. Bï lɛ̈th ke nɔŋ nyan tök, ku jɔl aa dhuɔ̈k ke rou, Madiŋ Cär Kuɔi looi Leek, Aluŋ Cär Kuɔi looi Leek, Kuɔi looi Cär Kuɔi looi Leek, Wathok Cär Kuɔi looi Leek. Late Japheth Cär Kuɔi looi thiëëk tiŋ number 5, cɔl Yar Malual, Col Atem, Tɔŋ Ayual, paan Debek. Yen bï lɛ̈th ke nɔŋ nyan tök, anɔŋ dhuŋ tök ku nyan tök. Yen Ajaŋ Cär Kuɔi looi, Acol Cär Kuɔi looi. The late Japheth Cär was blessed with 21 great children. Mïth tueŋke, Yar Kuɔi looi Cär, Cär Kuɔi looi, Aluŋ Kuɔi looi Cär Kuɔi looi, Cär Kuɔi looi Cär Kuɔi looi, Abuŋ Kuɔi looi Cär Kuɔi looi, Luɛnh Kuɔi looi Cär Kuɔi looi, Agɔŋ Kuɔi looi Cär Kuɔi looi, Agau Kuɔi looi Cär Kuɔi looi. Aa mïth ke Kuɔi looi, mïth ke Nyɔk. Arun Nyɔŋ Cär Kuɔi looi, Aluŋ Nyɔŋ Cär Kuɔi looi, Dun Nyɔŋ Cär Kuɔi looi, Regina Nyɔŋ Cär Kuɔi looi, Kuɔi looi Nyɔŋ Cär Kuɔi looi, aa mïth ke ŋadï, Agany Kuɔi looi Agany, aa mïth ke Agany, ka ke Kuɔi looi Agany Cär Kuɔi looi, Ayen Agany Cär Kuɔi looi, Kuɔi looi, mɛnh Col Kuɔi looi Cär Kuɔi looi, Akon Yar Cär, mɛnh Yar Cär kën, Agau Kuɔi looi Cär Kuɔi looi, Ayen Aluŋ Cär Kuɔi looi, Deŋ Aluŋ Cär Kuɔi looi, Akon Aluŋ Cär Kuɔi looi, Nyan Kiir Aluŋ Cär Kuɔi looi, aa mïth ke Aluŋ kakë. The late Japheth was diagnosed, yen test, bɛ̈nyden cɔl liver cancer, yen ë jɔŋ cueny, yen ke cïn test, Doctor Maluk, këden cɔl Queen Hospital ë Juba, ë pɛɛi 4, ë pɛɛi 4, ë pɛɛi 4, 2021. The late Japheth was then transferred to Nairobi Hospital by his son and his sister when he began his treatment on 4th June 2021, all the way to 10 November 2022, when they lost him, we lost him. As despite above, late Japheth Cär Kuɔi looi was a family man. He was a son, nephew, brother, husband, after uncle and friend to many people across the globe. Although most of his useful time was consumed by his committed commitment and love for his country when he served as a soldier, administrator, humanitarian worker, and police officer. He late has had number of hobbies where he said he spent most of his free time. There include reading, advertising, and tourism. Children. Academically, he also served as an elder in his community, where he official number of families and community occasions. Despite of his absence in our mind, Char Kuei legacy will live forever in our life. He will dearly be missed by his relative, family, and close friends that he had bonded as a created many memory with them. He will surely be missed a lot. Japheth, we love you, but God love you more. Till we meet again, you shall forever be in our heart. He will wipe every tear from their eye. Finally, life story, Japheth Char en keken, wɔ cï kɔc tɛ̈n, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ɛn cɔl Simon Garaŋ Jöŋ Anyiɛth. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Garaŋ Jöŋ, acuk leec, acäk kööl de raan cɔl Japheth Char Kuei Loi acï juëër baai. Acï juëër baai apiɛth. Raan yen cie kuën acie piŋ, ku jɔl aa raan kuën abï piŋ arëët bï raan ye kuɛ̈n yic. Wäthii ayï wɔ cath, wäthii ayï wɔ lɔ tueŋ, wek kaman piɛth bɛ̈n, wek cuk loor, kënë ë lɔ̈ŋda kër, wänmäthda ku wälɛnda, Char Kuei Loi, man cï yïn jäl ë dhaman wäär cï lɔ. Yen ke ya kër lɔ̈ŋde, man ee lääukë ku rɛ̈ɛ̈rkë, na cï yen jam, ke yïn juëër rɔt, na cïn jam, ke yïn piɛŋë. So, kënë yen ke kë tɔ̈. Wäthii ayï wɔ lɔ tueŋ, paan ë Char Kuei Loi. Wɔ wänmäthda, Kuei Loi, Kuei Loi Char, abuk cɔɔl, acan, bï kë thitë bï lɛ̈k baai në lɔ̈ŋ de paanden. Go yïn yïku cɔɔl, Kuei Loi dït, ba tueŋ. Ee Kuei Loi dït. Dignitaries, ku jɔl aa kɔc luui kenë state government, ku jɔl aa all politicians, ku kɔc cï bɛ̈n kaar kenë wɔɔk, në kaar thok ëbɛ̈n. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ca la bï Nhialic ca tɔ̈ kenë wek. Kë ba lueel ke, wek paan cï guiir ëköölë, jɔl aa wut Anyuan Col, we ya ke leec arëët, në bɛ̈n cï we bɛ̈n. Kë loi wɔ ke occasion ëköölë, ee buk raan cɔl Char Kuei Loi, cï jäl ë tiɔp nɔm, buk we wïïkë, ku buk ruai. We ca ke leec në bɛ̈n cï we bɛ̈n wedhie. So, ɛn mutakit, lon yan ë yök, ke ɛn Kuei Loi, wut ya kën thou, cï Uncle Makë lueel ku lɔ në wëi raan thou ku raan, cäär ke nɔŋ mïthke. Të tɔ̈ wɔ mïthke cäär, ayök rɔt ya tök ɛn Kuei Loi man kääc wɔ nïïm ënë, wut ya kën thou ba pïïr kenë wɔɔk. Na tɔ̈ yï Makër Col, yï Pancol Jɔŋkuc, ku jɔl aa wël en ke kedhie, yï Uncle Makër Lual, ku jɔl aa Madol Anyuat, ku takë Biöör le ku Aguëŋ Aguto, ku Gai Makur ke ye junior, but ë rɔt mar kɔc dït ë yɛdë, kënë, ku takë yï Madiŋ Mayom, ku kɔ̈k kɔ̈k ke baba ya yök ke pïïr, yan raan wek tïŋ around. Na ye wɛ̈ɛ̈r raan dït, ë ka buk ya yök, taŋ Manyaŋ Jök, ku taŋ wek dhiau wek wël en ku yɛn të path Nyɔŋ Kuca. So, Nyɔŋ Kuca, ee lui participating arëët kenë Wuɔi Mayom wäär. Ku jɔl aa wut Atïr ëbɛ̈n, kɔc bï ke cï röt gam në kënë yic ëköölë. Rut wën ë cuk piŋ. Ku wäär cïn wɔ ca bɛ̈n wɔ mïth ke cäär, ayuku ŋɔ̈ɔ̈th wɔ kääc wɔ në week, wek tɔ̈ baba kɔ̈u. Kë lɔn cïn wut nyuuc, kɔc juëc aa ca thiic ë Juba cï ku lueel yïn Kuɔl ë cäär yɔŋ buk looi. Baba duɔ̈ɔ̈r munazil, ku raan cï baai lueel, ku yɔɔr rökï, ku we yï mïth ku wɛ̈ɛ̈r week, wɔ ke tɔ̈ Madiŋ ënë. Ɣɔn tɔ̈ wɔ Madiŋ, Modi Agɔŋ Aru, ë nyan Papiir, ku panda yï thiäŋ politician, mama nyic thar arëët. Wɛ̈t ke bäny, ee cïn bɛ̈ny liu panda. Yï Makër Col ka ka gut jam, ku jɔl a kɔc juëc ëbɛ̈n, panda yen arëët bɛ mac thïn. Mama, nyɔu lɛ̈u diɛɛr en. Yï Makër Thiɔ̈ŋ, yï raan ëbɛ̈n, politician dït ke pan Bor, na yök raan ku luɛl an, wun cär kuɔ̈c looi, ke raan ë piɔ̈u miɛt arëët, të jɛn raan lɔ thïn ku luɛl an, wun cär. So, we mïth ke cär, rin ke Baba Daka muk ke wedhia aa rinkuɔ. Ɛn tɔ̈ pan America, but rin ke wundiɛ̈ akën ke kan miɛt piny ë kööl tök. Ɛn luui këpiɛth bï raan de bï tïŋ. Ku ɛn rɔt lɛɛc, can cï Nhialic kɛn dïït kɛn mony atïr ku ya raan kɔ̈k anyuɔ̈t. So, aya yök, wunë, wunde cɔl Atïr anɔŋ yic thöl. Ku ɛn kën dhiau, wäär cïn baba thou, kë can dhiau, can wël ɛn cï, akääc kën wundiɛ̈, cär kuɔl ëmën, lui laying down, akääc kën yen, kënë, ɛn kën bï dhiau. Kööl tök, cïn kë ë dït ku laar baai. Go wundiɛ̈n cɔl Cär aja thiëc ku lueel, ku ë baba ŋic tuɔɔk baba yuk can ë Veteran Day, can aŋickë. Veteran Day America ayuɔk ke baba, cä dït ayuk cɔɔl ku bï jam kën yen ku lueel happy Veteran Day, yïn ba, yïn kuar kuar. So, kënë, aca thiëc guɔ lɛ̈k ke ku lueel, kuar kuar acï be tɔ̈. Yen ke dhaman can tuuc abï lööny, go mïth cï ëbɛ̈n go ke dhiau. Guɔ pïu lon, wun can mïth tëthiin ke dhiau. So, kënë aya yök spirit baba tɔ̈ kën we wedhia, we kɔc panda, ku we cak welcome, ku deŋ abï bɛ̈n, raan ëbɛ̈n cak welcome. Paan ë cäärë, we mïth ë cäär, panda ka, mat ku wacin acïn kë buɔt tiaam. Kuën ke kë kɔɔr wut bï piŋ, kuën ke diɛɛr arɔt, Muthuya paan ë cäär, atɔ̈ wacin dɔm thok col ku nyɔk, ku jël a gaac Maliu gaac akïn bɛ̈n. Ë ya lueel, rin ke cäär kuɔl ë ka ku rin ke paan kuɔl ë le. Ye ku a dhil wäär cï kuɔc kën baba dhil ku ke yiic. Can ago ke anyic kuöc ago ke lueel paan cäär akën ya. Ke kɔɔr rɛ̈t tënë ke, ke wël ɛn kuɔn ke. Ye ku ke yiic wën mïth ke ye tɛ̈ɛ̈n ku bɛ̈n, yïn col ku nyɔk. Can ku paan cäär ë dhuk dɔm, ku cïn kɔ̈k ke thiëër. Can yïn ë yïn col ku nyɔk arëët. Can raan wëë cin paan kawaja yen ke ya raan. Wek na ke wël yïn kɔc bï ke wek acï looi looi. Ka paan kawaja dï looi looi atɔ̈. Ku wek bɛ̈n wek puɔ̈ny wɛ̈t ke, ku acï jam wën wël cï wɛ̈ɛ̈r, wɛ̈t ka bä ke bɛ̈ny by any means, can agoku paan ë cäär, agoku lɔ cop piny. Bï wël en ke na bï jam kënë ke ku rɛ̈ɛ̈r yïn col, ku yïn yɔ̈ɔ̈k, ku cï ya paan ë cäär ke. Yen ke my goal, can bï bɛ̈n wäär ku le antipas kënë Pancol Jɔŋ, ku cuk wei Mayɔm ku le wek, ɛn cï guɔ bɛ̈n man pïïr, pan acï Nhialic pïïr, ku pen ŋadï nhial, pen bï bɛ̈n kan bï bɛ̈n. That promise, ya luel ca carry on. So ɛn cï bɛ̈n, ku kë duɔ̈n ca lɛ̈k ɛn. So ɛn kuɔl ɛn piŋ, cï cɔl piŋ atɔ̈ ke ɛn, 98%. So ɛn ke lɔ ba lɛ̈k wek, kuɛn cï piɔ̈u miɛt arëët, ku wek kɔc cï bɛ̈n, ka la bï Nhialic, ku tɔ̈ kën wek wedhie. Ku paan cäär, we welcome ku yïn paan cäär, abï a light, abï ŋot ke dɔu, baba kïn thou. Ayo apiɔ̈u, ku aya gur apiɔ̈u, ku aya ŋoot, we diɛɛr ke cäär, agɔŋ dït, ku nyan wut. Ku jɔl a kuany awan, ku jɔl a diäär din ke yuku. Paan cäär ka luk respected, riëëuku paan cäär, ku riëëuku mony atïn de yake wei yï cär kuɔi loi cäär. Na ca yök ke wun paandu, ke muɔ̈th ke wun paandu, ke mi cär kuɔi loi pïïr, cäär akën thou. So we cakë leec we wunda, ku we zimilat ke cädït, jɔl a kɔc wäär tɔ̈ röt kï kënë cäär, so we cakë leec arëët. Introduce yourself. Ayen apiɛth arëët, an kën nɔŋ cär kuɔi loi. Raan nɔŋ kuɔi loi, ke lëu man kɔn ë agany, na dan cär kuɔi loi. Ku jɔl bɛ̈n ɛn nyɔk. Ku tuŋ ke kënë. Wek ca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Atër. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke cär kuɔi loi. Wek ca muɔ̈ɔ̈th në wël ɛn ke cäär cï kɔc ke cäär wäär ke cäär ë cï daai baar. Ku bɛ̈ɛ̈r wäär cïn cäär baar, ë rɔt bï riit, riit rɔt ke wäär riickë, ku riit rɔt ke nɛ̈rkë, ku thɔ̈n ë cök ke yiic. Ë cök ka acuk ke wan ë ye, abï wɔ ke kɔc cï, wek ca muɔ̈ɔ̈th. Okay, cɔl abɛ̈n cär kuɔny. Ë ka lɔ luko. Introduce yourself. Wek acä muɔ̈ɔ̈th bɛ̈ɛ̈r ë Nhialic Madhɔl. Ca lɔn duëë ka lɔn ɛn jam thoŋ Barkazal, an man nyan Barkazal, ke muɔny Bor. Cie këdït. So, an Kuɔc Loi, akɛn Cäär Kuɔc Loi. An wën Cäär. Ee yen taban yen ke Kuɔl ë Agany kënë, anyï kɔc wat të Juba, panɛden, ee lɔŋ tï, but ee raan piɛth akɔr ku buk määr, ee raan pan kɔc Kuɔc Loi. So, yen, thank you. Mïth thɛɛr, acuk ke leec, ku jam kën Kuɔc Loi cïn jam. Yen ke wɛ̈t ë pan Cäär ëbɛ̈n kënë. So, raan yen kën bɛ̈n buk ë kɔc kuɔ, ë Kuɔc Loi thii, man yen ë Kuɔc Loi, në nyan wun Luac, yen ka atɔ̈ ku të cïn jäl athïn. Na cï bɛ̈n alë baden ka bï dhiac ku yen purtha, ku rɔt nyuɔ̈th wek ku wek pan Bor. So, anɔŋ kë cï diëëc hotel yic, ku na cï bɛ̈n, ka bï dhiac ke bï rɔt lɛ̈k week. Wɔ bï lɔ tueŋ, nɛn bɔ̈ Sudan, le barnamij tanina, le juzu min annas al ma bisma Arukan Dinka, al barnamij al atiya de barnamij ta al late General Cäär Kuɔc Loi. Wɔ bï lɔ tueŋ, Atɔ̈ Nhialic pïïr. Raan bï jäl bɛ̈n, wɔ piŋ, paan Agɔn Kuɔc Loi. Yen Gai Agɔɔt ku tɔ̈ yïn kɔɔrku, ba ke tëtet bï lɛ̈k baai. Gai Agɔɔt, yïn kɔɔrku. Agɔn Kuɔc Loi, yen ke manh de Cäär ku yen ke wëndït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä muɔ̈th wedhia, gɔl kamaan kɔ̈k dhia, abun kɔ̈k, kɔc dït kɔ̈k. Yïn paan Bor, yïn cä welcome bɛ̈n. An cï piɔ̈u miɛt ëköölë, yen ka kër de lɔ̈ŋda. Paan Cäär Kuɔc Loi në ëköölë. Kë tueŋ ba lueel kë, paan Cäär aca tïŋ, ë paan dït awai. Abï paan Agɔɔt kuëër alë, ë paan dït da. Cäär Kuɔc Loi akën thou cï man ë cïn Kuɔc Loi lueel. Wek wël en tɔ̈ wedhia, wek cä ke muɔ̈th, wek cä ke leec. Kë ca looi paan Cäär, wäär cï wek Cäär thiɔ̈k, ku be wël në kööl bï daai në week, ke ka lueel ë Nhialic, kë ca looi ë këpiɛth. Du aber bɛ̈ɛ̈i bei, daai kï cɔl tɔ̈ piny, ca piŋ. Ɣɛn aluel yakë, paan Cäär anɔŋ ka juëc, anɔŋ lɛi dït arëët. Nyan kënë Cäär kë, wa jɔ jɔt rɔt, ë paan Bor tïŋ ëbɛ̈n. Ka nyan kënë Cäär tïŋ, tɛ̈n ë Bor da, ë cï kënë paanden ëbɛ̈n. Paan nyan kënë dä, na cï lueel, ë tïŋ aliɛn kënë, awë aliɛn cï bɛ̈n, we cuk welcome, we cuk leec. Paan nyan kënë dä, ë Pathuyith. Yïn Pathuyith cä baai tënë, ku yak nɛ̈r kɔ̈k wedhia, ku yak paan ë Wayida wedhia, we cuk leec, we cuk welcome. Kë luɛlkë, Cäär Kuɔc Loi kë luaar ë dhïn de piaat ë panda. Cäär nɔŋ dhïn dït awai. Ku dhïn Cäär nɔŋ ë cä yiɛ̈n, anɔŋ yic yiëër. Në köölë, wek kɔc dït wäär cï piɛth, raan wäär thiëëk dhïn de dhïn Cäär, akɔ̈k ke Cäär ayum tei. Akɔ̈k ke Cäär ayum tei. Na cï yum tei, ka luɛl na, yïn raan wäär thiëëk dhïn ke dhïn Cäär, na nyic woŋdɛn cï jäl në ëköölë, bï rɛ̈c kony wɔɔk, acan bä nyuɔ̈th wɔɔk ku cuk wɔɔk. Këde diäŋ ke. Oh, path arëët. Këde diäŋ ke, bï yen ë thökde. Yïn paan Bor, akɔ̈k baai lɔ të kucku, wɔ mïth thii wäär pɛ̈c ke dhiëth. Kën paan Bor jat wei nyïn nhialda, baai rïïr wei, baai nɔŋ kɛn ke diäk. Anɔŋ nyïïn thii pɛ̈c dhɛɛc, ayeke thiaak ëmënë. Na kɛ̈ɛ̈k wën yen paandu, ka kɛɛc bï wur ku lɛ̈r yïn ba cä lec. Akɔɔr ba jam wën yen ka lueel, ŋɔ̈r, anaiku paandu, abï ke nyic paan tï. Ku thɛɛr wäär, kë ye looi kë. Ëna cak ke we tiŋdu, ke we thɔ̈ɔ̈r thaa thiëër ku rou, ku acie thɔ̈ɔ̈r miäkduur, ku acie thɔ̈ɔ̈r thii. Në ye kuundë, paan Bor, wek kɔc dït ke paan Bor wedhia, kuɔnykï wɔk, kuɔnykï wɔk. Wek kɔc dït bɔ̈ Juba, wala na gɔŋ aguto yïn ko. Manyaŋ Jök, kë luɛlkë, wär kuan acï man wään guɔ thiëk abɛc, wär ke nyan abɛc ka kuc. Ke ka. Aca bɛ̈i wei yiic, ka ya tëët, ka ya mɔɔr. Ka ke tïŋ. Ë raan de luel na, akuɔ raan thiin ë maar, ŋën abï jɔ ɣer piɔ̈u ŋic tï. Ka tïŋ abɛ̈n. Ku ya ŋa tïŋ ë tï ke. Diäär ɣɔn piɔl ë na kɔc pan Bor tën wërkë. Ana ku ye woi, ke yï näk. So man ɛn la bɛ̈i kën we tïŋ, tïŋ ya tïr we keu. Na cak ɛn man ku lel ba nɔm man ke kɔc ka, tïŋ ke ka thar ke yïr man jam ɛn. Ai Joshua, ana cam ɛn na le, nɔn ë dun kɔr ba cam ke Joshua na luny ke yïr, a cam yïn. Okay. Ana rem thiinda, ku da tuɔl. Ana kɔc wakɔ̈u, ana ka raan në wäthii, araan du wäthii, araan tɔ̈ wei tënë man piɔ̈u. Cän telefon duan ke bï, ke kɔr bï wek. Aluɛl na, ku wäär, na wɛ̈t ke piŋ nɔm wal en cɔl Pathuyith Jɔŋ ku ke piɛŋ, ke cie kï lop, e piɛŋ ke rɛ̈t, malec ke lɔ kaman. Aluɛl na, bathal thɛɛr wäär, ku yen bï cï tik tääu ku le yom. Le yom, ka ye ŋuur. Na piɛl, ka ŋic tiŋ tï, paanden tï, tïn abï dhil pial ëköölë. Kë luɛɛlkë, wun wäär, malec acän ba ŋäc jam arëët. Wun wäär, baai, ku yïn tï paan Bor, bä wel. Na jɔ wel cï manë, ku rɔt bun, läŋkë, läŋkë paan Bor, läŋkë paan cär në ëköölë. Wɔ cï raan yɛn kuɔn kɔ̈k, ayï bɛ̈n tueny makër, yɛn kuɔn kɔ̈k amaar. Tëëkï nyin keek nɔm ku cak, bäk nyuɔ̈th wɔ, bäk ke nɔm. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca leec. Wɛ̈t cï piɔ̈ɔ̈th nhial, wɛ̈t cï piŋ, wɛ̈t cï piŋ, na ka ya ɣɔn, kuɔi looi. Wun man ë Cädït. De ka ba lueel ke wek thuɔɔu, na yak diäär ka teet, ka yak röthii ka teet. Ku na kaman kɔn ku bɛ̈n ku wɔ bär ku ŋic ku akada, ke William keek, ba röt ba kaman a pal maar. Na nu na cï kaman cï bɛ̈n pandu, ke yak thiëk në kuldu na ke looi. Amanë kë na liɛm në wek, wek diäär anë, na lɔ kursi le yak ada, le ku le yï ŋic wek ayök la diäär pär ke kaman. Ke thaŋ kë kënë ba looi waya, na yen bï wɔ jɔŋ dït ajik. Wɔ jai cï wɔ lɔ tueŋ. Okay, kuɔi looi thii, man yen ë wun, tiŋ rou caar. Yen kek cï bɛ̈n, naŋ të cï la thïn ku ke bɛ̈n. De rou ya, wa ke cï nïm määr nyïïr thii ke caar. Acï ke ca thiaak, ke ka nyïïr ke caar ya, na tɔ̈ ke tɛ̈n ku we määr ke röt tueŋ we nyïïr caar ba röt lueel. Në rin kun wɔ jɔŋ dït ajik. Yïn kuɔi looi thii, ba rɔt lɛ̈k paan Bor, wɛ̈t ka ke cï ke cɔɔl nhial, ka ke cï jam, ku ka röt lɛ̈k paan Bor, ku ka röt lɛ̈k wut Ater. So, lɔ. Rin kɔn wok jɔŋ dït ajik. Ɛn ke raan cɔl Kuɔl Cäär, ku Kuɔl ë wɔ juëc, wɔ bï röt aa lueel rin ke märkɔ, ben wɔ ya week. Ɛn ke Kuɔl ë nyan wut, ɛn ke Kuɔl ë thii. We ca ke leec wedhie, kɔc cï we kɔc wën wɔɔk, gɔl agut ɛn cï kööl ɣɔn bëët ɛn baba. Agut ɛn bï ba liu, agut ɛn ma lok alɔŋ dɛn, alɛc ka bɔ̈ wek. Thank you. Rin ke wun guɔ ku jɔl rin adï. Raan käi wën yïn kënë ɛn cɔl Yar Cä, ɛn ke kai nyan wut, ku kuɛl ë guiëk bɛ̈n. Rin ke wun guɔ jɔl rin adï. Ɛn raan käi cïn ɛn ka lum cäär. Alum nyan wun. Ɛn ke number 3. Kuɔi loi kɔ̈k. But ɛn ye tïŋ cï kɛn. Wek cuk leec. Të bï wɔ jäl bɛ̈n thïn manë, wɔ bï piŋ ë nɛ̈r raan ŋuɛ̈ɛ̈n de baai, Gai Malual Awur, Gai dït, tɔ̈ lɔŋ yïn dï acan buk yen microphone tëde dɔm thïn. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ë wunda, ke ya röt muɔ̈ɔ̈th kë, cän kuɔl wei yɔl wei ɣɔn, aca kënë week. Ke kɔn lɔ Khartoum, kënë cɔl Narɔu. Ku kë lɔ luui, ku le lɔ thukul yic, gɛ̈ɛ̈r thukulden. Aɣɔn ë le bɛ̈n, ke bɔ̈ ku tɔ̈ ke Madiŋ, ënë kënë yï Makër Col, ku Col Gäi. Yen ke wunden kënë ku pan Col Jɔŋkuc, ku Magɔn Anyuac, ku Acäŋ Anyuac. Abï lɔ röör jäl bɛ̈n. Na wäär jiël nyin, ke we cuk bɛ̈n wedhia. Ë kïn bɛ aa raanda tɔ̈ wäär, ee raanduɔ̈n. Na jiël nyin manë, kɛn jam ëlë, paan cäär, arïïr ke kɔn ye jam, ku ŋɛk naŋ tiŋde, ku ŋɛk naŋ tiŋde, ku mïthke. Diäärkuɔn ka, diäärkuɔn alɛ̈k ke we, diäär ke we cath ɣön keek, we ka wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i keek. Man dhiac ke ŋɛ̈n ke, ke alueel aŋɛ̈n ke, cäär ë cä akuma jɔt, ke raan akuma, ku wei akuma, ke raan cï jäl wei yiic, ɣɛn dhiac ke ŋɛ̈n kä, ke wei diäär ke ŋɛ̈n, acï bï raan diäär kɔ̈k wɔ kɔ̈k tɔ̈ baai, aa diäärkuɔn, athɔ̈n ke we. De luɛɛl kë, we mïth ke cäär, aluɛɛl, anɔŋ kë cï tuɔl në we mïth, ëna ye tik lueel yiic, ke ye kë näk. Ku na ye we wɔ kɔ̈k ke thiaak diäärkë, ku nɛ̈k meth në man, ke raan aruu rɔt wɔ. Ca piŋ, muk raan aril tök, të kuany cäär piny kenë wek, ku diäär, cäär ë ya akuma jɔt, ku duŋ ke wek, ke diäär, muk wek, të kë yak cam, cï cäär bɛ̈ny nyic. Mani ke ka cä cï döŋë, nyuɔ̈th ke diäärkuɔn. Ke ya lueel nyuɔ̈th ke diäärkuɔn. Akɔn aa diɛɛr rɛy tïŋ ke thïn cän cɔl rɛy në wäär bï teem yïn. Tïŋ aliu ënë man wäär aca cɔk kuath. Ë na pande. Kënë cï rɔt ben ba them. Kë ben diäär dïït aa dɛɛc piny ku thel keek ë tiɔ̈kic. Jäc kek adï kuɔn diäär kuɔn. Akï wɔ wan week. Yen ke kë lɛ̈k we, ku kë luɛɛl kë, yïn Agɔŋ Aru, ku yïn Nyaruu Nyɔc, tääkë yïn kuɔn. Ku duɔ̈kkë riɔ̈ɔ̈c wä wɔ bï nɔ̈k. Kë cä ŋïn, yakë lueel. Yakë lueel, yakë lɛ̈k wä. Yakë lɛ̈k Pancol Jɔŋkuc, yakë lɛ̈k ke wɛ̈t ke kedhie, ke ka wɛ̈t baai kuɔn. Ka bï wo kony. Ku na lɛ̈k abï Pancol abï lɛ̈k ka, akïn guɔ jäl. Amen. Aŋoot kɛn tɔ̈. Amen. Ayïn jël naŋa. Ku ariëk. Ku liep atɔ̈. Ka luel kë luɛɛl. Kë luɛɛl ke kënë. De luɛɛl ke we mïth ke paan kuɔi looi. Ayɛn ë luel acï määr. Na kë piɔ̈ɔ̈th ana nyuɔ̈th we wën kɔ̈u ya wak ayɛn ka tïc ke bä bɛ̈i. Ca tiɛɛl pɔ̈l. Ca tiɛɛl pɔ̈l. Na ye bï ke ɣööc kɔ̈th bï ke nyuɔɔth, ke ka ke nyuɔɔth të cï ke lɔ thïn, ke refuse. Bï ke bɛ lɔ nyuɔɔth wek ŋadë, wek nyic ke liny le wɛŋ aye jäl thïn, cä nyicku. Go cï wek lɔ thïn ku thieikë, wa woŋ ë jäl ë dhël yïn de le rem thïn. Ku cï wek ke thïn, abï ya lɔ lɛ̈k wek. Na ye wek ku yï ke lɔ tooc ë baai yic, bï ke lɔ kɔɔr, ke ka lɔ bɛ̈ndu. Yen kë lɛ̈k wek ka, luɔi we piɔ̈ɔ̈th piɛth, kë luɛɛl ë kë, ë tiŋ tɔ̈u wo cïn cï. Yak wo ya thöŋ, athöŋ kën ke ɣɔc cï lɔ rou, na cä ye mïn, ka jël wo cï. Wec acie cam, kë cam, ee kë gɛ̈m ën. Duɔ̈kkë lɔ nin, wɔ cï lɔ Amerika, ku wɔ kɔc tɔ̈ ë wɔ cï, wɔ cä cï ric wënë, we wunda we cä ke leec. Bɛ̈n bï wɔ ënë tɔ̈ wɔ ënë wɔ Palek, wɔ Pakɔm. Ku mani wɔ Pakɔm, a wun Anyuat ke wɔ bɛ̈n. Wɔ kɔ̈k a wun Anyuat. Wɔ cï jäl a kɔ̈k Anyuat col. Wɔ kɔ̈k Anyuat Deŋ. Wɔ kɔ̈k Deŋ Kuël. Kakë, luɔi we piɔ̈ɔ̈th piɛth. We cï wɔ pïïr, awɔ kë jäl. Yak ka cï kuɔc, yen ke kë thɔ̈n we, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Man ke ye puk ë cäär. Kɔc kï Agɔɔk, ku jɔl aa kɔc yï Nyanwut, ku jɔl aa kɔc kï Akuac. Na ŋic wël luel ku luelku, ka buk abä riir raan tök, ka luɛl yom yen wɔ mär panty. So aya luɛl ku luɛl na nɛŋ raan cï bɛ̈n pan ya Agɔɔk, kï yïn kɔɔrku, ba bɛ̈n ku bï ya dakika tɔ̈ abac, acan ba kɔ̈k ke ba ke buɔ̈th. Ani ke raan cɔl Nyɔk Arun Nyɔk, Athur Yït, raan cɔl Ajiëk, aa raan bä akuën kuɔl atuel, jaŋ da piɛth, ke wek kɔc Anyuat, ë wël yekï. Ë nyan keek ye cɔl Agɔŋ Aruti. Ba ya luel acïn ŋuɛ̈ɛ̈r tën tuŋ ŋic tɛ̈ɛ̈n wek jiäk, ŋic ama kën cuël tëë. Kë ya lueel kë. Wei computer nyin, yïn dɔm computer. Kë ya lueel kë. Ënë rëër jam kun wäär ë Juba. Ku jam aca jäl gam an, en ke piɔ̈u miɛt. Ke we wut Ater, we ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Wek, wɛ̈ɛ̈rkë, jalkë ke bɛ̈n yic. Ya nɔm muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ke ca looi ke wei wek ka tiit wäär thon cɔl kuöc looi yic, anhiaar ɛn wek, ke we aa tiit wek diäk. Apiɛth kë ba jal lueel man thiöökë. An, cï raan cï baai mat ë wek ke ka tiit ke yɔ̈k ke kɔc Anyuat. Duɔ̈kï ɛn ka jam acuk, na kuɔc jam kënë raan de, ke kɔc akuën kuɔth be wïïr geer. Aya lueel ku baai mat ë wan wek. Awek nyan ke ka nyiɛc ya ke ŋic ë tïŋ, awek ka dɔŋda. Ala math wan ya la math ke. Ya lueel ke. Woi loi. Woi loi. Woi loi jarot. Jarot. Jarot ai lon. Jɔ woi loi a dan jarot. Ku jɔ nyɔk rot, ku jɔ tuɔl rot. Jarot. Ku jɔl kuöc looi rɔt, kuöc looi tïc jɔl rɔt. Hello? Acïn paan ë diäk ënɔŋ luɔi ka dhorou, wël dhorou, kën paan lueel diäk. Aye lueel aye, akën baai riöök ke raan cï du. Aca lueel apiɛth ma kɔn mɛn ke yïn cï jam apiɛth jam. Jam yïn jam yïn cï tɔ̈ apiɛth, ayï lueel ba Kritho. Ane cï kuöc looi ye jaŋ ŋic ku luɔt ku aluɔt ke ba thɔn. Kuöc looi thïn. Ke cï dhil wëë thïn. Kan Kuɔl Looi acie piɔ̈u bï bɛ la gɔ̈ɔ̈r man cïn thou wël, acï bï lueel acï kuëny thïn. Apiɛth, we wun anyuɔc, acïn kë dït ba lueel, aye lueel alɔ nyin ke cään, aye lueel apäl cï thou. Aye lueel apäl cï thou. Ke yen alueel apäl cï thou, cään cï bɛ la bɛ̈ɛ̈i. Dhuɔ̈k röt röt, ku dhuɔ̈k röt röt apɛi. Aruak abï cäär jäl ayum nya. Yak yïn, yak yïn tabaku. Yen ke kë diëk yïn. Yen ke wëët ya nyɔɔr run nyɔɔr, yak röt yïn, ke wëët mïth ke cäär. Cï raan lueel an, mɛnh raan dä peei, ye ŋadï acä kuöc looi lë, ŋadï acä kuöc looi lë. Yen ke kë diëk yïn. Dhaman diäk, we atïït, we ba jäl mɔ̈ɔ̈th kë thiin diɛn ke jɔu. Anyaŋ juk tɔ̈u. Atɔ̈. Atɔ̈. Atɔ̈ ke yïn ë ca laar ŋuɔɔr ku ɛn, aba lueel. Arun wäär caŋ nyan, caŋ nyïïr ke cäär ke rou ke ɛn bï ɣɔ̈k thok ku luɛɛl ba ka nyuɔ̈th ɣɔ̈k. Go Anyɔŋ jɔ yök Anyɔŋ arun Nyɔŋ ë wun cï jɔ riëëc cï man wun ɣɔn yï riëëc. Ëlë acie yic, kë ɣɔn yï lɔ kɛɛl. Go man abï lɔ laat kueer ë man. Wek aa tëëc ke röt, wek aa tëëc kuc. Anɔŋ tim taar ë nɛn akɛ̈n agɔk. Ee yïn luel kuc wat aye raan akɛ̈n ŋɛ. Ee yïn luel aye raan akɛ̈n ŋɛ tuɔɔr, ke lueel cäär ke lueel. Ku aluel aɣeer. Ka ye cï luel ëkööl an akɛ̈n ba nyuɔ̈n. An akɛ̈n ɣeer, atɔ̈ ke ka dhiëëth agɔk, bɛ adhiëëth. Wek, jɔ piɔ̈u wai ni ma ku ke anyɔŋ ë nyan kɛ̈i tï, ku mïth nyan kɛ̈i acï abɛ biɔɔc, ke nyan kɛ̈i tï. Ku raan ë nyuɔ̈th ya cï bɛ̈n ku ë tï ca bɛ̈n ku tï agɔk, aka nyuɔ̈th. Ke mïth nyan kɛ̈i tï, ku ye ŋu dï ke raan. Akɔn na jɔl piɔ̈u ruaar bï jɔl ya looi bɔl bɔl tï. Aye kulon Juba, ee kënë acï wo kaŋ tɔ̈ piny. Raan acie raan bï nyin kuany. Raan ku nɔŋ guɔ̈p ke cï döŋ, ku nɔŋ jäl ke tɔ̈u, ku paa ye thiak. Alëbë jɔ bɛ̈n la bɛ̈n në ku kɔc cuɛ̈ɛ̈r, kɔc cï thiëër, kɔc wën jam acïk nyin pɛl yek kɔc jam. Kek aa baai bɛ̈n lɔ riɔ̈ɔ̈k. Ku acie kɔc gup, cï min cïn ke bï ke bï, acie kɔc däŋ riɔ̈ɔ̈k baai. Kënë tɔ̈u ke, kë ye lueel ë yïn, dhaman cï wok dac yɔɔr röör amic, wok cath wok ë raan ë cɔl Cäär, ku acïn kë kuɔɔr cuk looi, kë piɛth kï wään aa loiku, kë piny ke goor riɛl, ku cïn piny kë piɔ̈ɔ̈th ke ku yök, ku ya kɔc wään ke liu pïïr, liu puɔ̈u nɔm, ke ka cï kë puɔth yök ëmën, ku duŋku wei. Këdäŋ bï wo Nhialic leec, aa kek jɔ pïïr wään cï ke yiëk wook. Ke ka yok ke jäl lɔ̈ŋ luɛɛl në Nhialic ke pïïr, can bï kë puɔth bɛ looi. Wok cï daai, mal, acïn ya kë tueŋ. Ke ya cieŋ, bäk run ye cieŋ, wek kɔcku, yen ayïn aa raan, yen aye mal bɛ̈n. Wek kɔc nɔm puɔ̈u mal, ku nɔm puɔ̈u cïn bï ya la jɔt, mal ke yen. Ku nɔm raan rɛɛr, ku tɛk kën piɔ̈nde, abï Nhialic ye kuɔny thïn, lɔ ka de thaak ben këde yök. Ku duökï puɔ̈u dït ka lɛn ye ke looi. Wɛ̈tden alɛ̈k week, wek kɔc ke pïnda, wɛ̈t akan, wɛ̈t ɛn cï bɛ ke tïŋ, ku aye thaar däŋ, nɔm kën cuk wɛ̈t ɛn, ke däk ɛn cï jam, ke ɣeen acï luel an, minit 20, minit 20 aa thök. Shukran, aye dït, yïn ku leec arëët, yïn cï dhaman aca thëëk. Raan bï bɛ̈n, na raan cï bɛ̈n pan kɔc kawan, ke ka kɔɔr ku bui yen tök, dakika tök ya. Na kɔ̈k yï nyan wut. Amin, na kɔ̈k ya kuac, amin, yes. Sultan. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Ke tɔ̈kë, ɛn cɔl Aŋeth Nhom Rïïr Aŋeth, ë raan ya Kuac. Ku ka ke gɛm ë Kuac Cäär, raan yic ë Manyaŋ Dhuk, ku jɔl a Madöl Anyuɔɔr Agol, kɔc ke kek aa jam kën wɔɔk. Na rɛɛc käŋ man aa Kuac, cän Akuac acie mony de thou, mïth ke aa koor. Ku Cäär ë ye mɛ̈th ë raan cɔl Jɔl Awan, ku Jɔl ë thou, ku Cäär ë thou. Akuɔi kɔc cï döŋ ku ya wɛ̈ɛ̈t kë Cäär, ku jɔl a Mabiöör. Aa kɔc cï rɛc an, Anyuɔɔr man tɔ̈ wek en, ku na ca nyiɛc muɔɔk piny, ke ka cï pel lɔ nɔŋ wɔ. An jam diɛ̈ ka. Ë cɔl Agau Nyɔk. Ɣɛn ke wun Kueer Agau. Ɣɛn man cï Kueer Agau, Kueer Agau, raan cɔl Kueer Agau, cɔl Kueer Agau. Ke wun dït ku Cäär. Kueer Agau, ë nyan dït Agau. So, kööl wäär jiël Cäär nyin, ɛn tɔ̈ Uganda. Jam, jam, jam. Ɛn ë tɔ̈ condition dït. Ɛn dhiau piɔ̈u arëët. Raan ke cɔl riɛm baai, na ye kɔɔr rin, yïn cï jai në yïnɔm, ke yïn piɔ̈u dhiau arëët. Le ke yan piɔ̈u dhiau, ɣɔn en bï kueer baai tënë, raan ë cɔl Kuɔl Nyɔk ke gɛ̈m en. Kuɔl ë wäny mäth ë raan töŋ kɔc ril tɔŋ ɛn. Na wäär jël Kuɔl, ke ɛn ca piɔ̈u abï yen Cäär, lan adek yen ë raan yï töŋ yen cï döŋ. Ku na wäär cï Cäär cï nyin jäl, yïn piɔ̈u bɛ̈i tɔŋ ɛn arëët. So ku yen acïn mïkïla, kë kaar bä lëk week, ke we wut Ater, we wut cuɔt kɔc, we cï kɔc arëët, kan cɛl kuɔl looi, aa lɛɛc tɔŋ yïn, tɔŋ week, we diäk, we kɔc ke cuɔt kɔc. Kë kaar bä biɛt thïn, we mïth ë Cäär, we kɔc ke gäny leec, cïn kë cï lɔ ke Cäär. Cï lɔ ke baba duɔ̈n aliu. We cï döŋ. Na ca döŋ, ku raan wël baai. Okay. Raan wël paan ë luel mïth. Acie wɔ kɔckë. Ë na cï raan dït, ke ka yï lueel mɛnh, të ban ë waan thïn. Ke wɔ cï nɔŋ mïkïla, ke wɔ kɔc wäär thɛl baai, në run wɔ nɔŋ puɔ̈l ke tiɛm raan. Ku jël a run ke yɔ̈ɔ̈r raan, ke wën a jɔl ke ba dhiëëth thïn. Ke raan nɔŋ ruɔ̈n 70 acï tɔ̈. Raan nɔŋ ruɔ̈n 60 acï tɔ̈. Piɔ̈u cïn tɔ̈, raan ba ye bɛ̈n bei, ka la jɔm jɔm, cïn ajuɛɛr. Gɔl Garaŋ Mabiöör agut en ë kul. Ëna ye kɔc thɔ̈ɔ̈l në run ke 61, ku mɛr run kɔ̈k thïn ke 17, ke kɔckë aake tɔ̈ tɔŋ wäär, ku ka cïn yï lany të luɔi keek. Kënë anɔk ke kɔc anɔk bï thök. Lakin wɔ piɔ̈ɔ̈th wɔ mïthkuɔ, we baai, we mïthkuan ke ku bä kan Nhialic. Bɛ̈n ke bä bɛ̈n në raan wääc yiic, paan cïn acie Nigeria ke cï kɔc pɛ̈i. Nigeria, ɣɔn ke bä bɛ̈n thïn, aa ɣɔn rac, ë man nyiëë wɔɔk. Na cï bɛ̈n cï manë, ka piɔ̈ɔ̈th bï bä kan Nhialic ë paanë, bï ya cä ke piɛl gup, ku bï mïth bï ke kɔɔr bɛ̈n ë kɔn ya muk. Yen ke këdiɛ̈n jam ɛn thïn arëët, ku ɛn la piɔ̈u yum arëët ëkööl ë cam bɛ̈n ë kɛn kööl wäär, jam diɛ̈ bï dhiɛc tɔ̈. Raan ɛn ke döŋ arëët wën en man. Na kɛn guɔ lɔ, ku wek diɛ̈ bä ya lɛc keek. Ku wek cak lɛc arëët, acï jam arëët, döŋ ë bɛ̈n, kɔc cï bä jam. Ku wek wun ku wäär ku jɔŋ ë lɛc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, ke me cuk arëët. Kë cɔl thou të lek ke cuk arëët. Ku atɔ̈ të lek ke rou mïth ke bï lɛc cɔl akɔ̈l ke, ee apiɛth ka dït, ku la kuɔc looi. Ake rou bac. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aiwa, na thiäk aluth, ke bɛ̈n kɛɛc wën en Majak ku le nyanden akon, gokï thou. Guɔ gɔt guɔ ke guaŋ thok, ë ka nɔŋ agɔɔt. Na la le agɔɔt thok, ke le thou, mïth aya ŋuan. Cäär ë limër dhïc. Yen cäär limër dhïc, cäär apil ɣer thou. Ke cïn ke ke yï bä kɔc. Wala tak bä ke yiëë, ke tëŋë. Cäär namba 5 cäär, bä ku pil ɣer thou. Ee puɔ̈u ke looi kënë, athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen acïn këdë. Ku cï baba looi ɣɔn puɔ̈u ë, acï lueel yen, ke mïth ciët ke cï cak wan ke yen raan cï ke gɔl ke ku ke nyin ë nyääthë, aa kääc ke ŋuan. Wɔ kärou, ku nyïïr kärou, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë cï rɔt looi man thiɔ̈kë. Kë cï rɔt looi man thiɔ̈kë. Raan dɛ cï dɔm Nhialic ku paan nhial ku piny. Nhialic alɛɛc arëët. Yïn alɛɛc, ka kë piɛth agɔŋ aruu bɛ̈ny yï lieu. Agɔŋ yïn kënë bäär alu ke bäär ke koor. Gɔŋ yïn ŋɔ̈ɔ̈ŋ wël kuɔc. Ëndu athiëk ë dɛ̈k ku thiëk wëlë. Ku kɔc cä Nhialic pïïr. Ku cï cɔɔr acï nyuɔɔth, na raan wun nyɔk pïïr dɛ̈. Cï cɔɔr acï nyuɔɔth juöör kɔc, cä Nhialic pïïr. Na cɔk kɔc ku wɛ̈r wei, ka cï bɛ raan lɔ cäär kënë. Ku ka cï lɔ juöör pɛ̈i waŋ, ku ka cï wuɔ̈r lɔ juöör kɔc ëbɛ̈n, acä Nhialic pïïr. Gam cäär ke cäär cï thou. Gam cäär gam ë ciɛk ke cï thou. Thiɛɛi Nhialic pïïr, acïn këdït bä lueel, kë bä lueel aliu, kë bä lueel aliu. Yï ke ŋuɔ̈t ku athiith, ke diäk ayï ŋuan athiith, ke piɔ̈ɔ̈c yïn apiɛth. Ka cï gɔ̈t tëë juöör mac kï yen ka cï ke anyääk ka cä kɔɔr. Paan acï kɔɔr bï ciɛk anyääk, ee paan cï Nhialic acï waak ka cï tɔ̈i. Na nɔŋ raan bä nyin lɔ thiëëc thïn, kë piɔ̈u lɔ ku looi, ke kënë ku ta ku lɔ̈ɔ̈r Nhialic nɔm, thiëëc Nhialic pïïr. Aiwa, arëk tɔ̈ tënë raan bï wäk, ë apil abï wäk, atɔ̈ bä dhiëër, atɔ̈ bä dhiëër anyin cäk tënë, bä jur tënë, akɔɔr bï kuɔ̈c ya kuac cök wai kɔ̈k lël col aköl, thiëëc Nhialic pïïr, cakï bä dhiëër bɔ̈ manë. Acï kuɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wut ku wäär wëi dït Nhialic ë pïïr. Ba ye cäl waak, ku ba ye cï Nhialic waak, në rin ke Bɛ̈nydït. Wek acï acïn kë bɛ lueel, wek ë wël cä lëk, anɔŋ duɔ̈n mac, ku duɔ̈n piny, aca ciëët rin ke wut ku wäär wëi dït Nhialic ë pïïr. Raan cï mën baar ku dhal wan mɔn dï. Të bï ɛn kok tën, në naar kën tiŋdun cɔl Atɔŋ Garaŋ Tuel. Wään ë raan ka nööm pan cɔl Awan Mɔ̈. Ku yen ɛn acï bɛ̈n tën wok, ba wok bɛ̈n nhiaar tïŋ riɛm raandan dïït, apiɛth lëu ke raandan dïït kɔc dït pan Madiŋ Bor. Wënde acath ke nyan cɔl Atɔŋ, Atɔŋ jɔt rɔt dïn bɔ̈. Tiŋdun cïn cɔl Atɔŋ ënë ca bɛ̈ɛ̈r tën wek ë nyan bɛ̈ɛ̈r kën cï naar. Ku jɔl a wënde kan ca bɛ̈ɛ̈r tën wek ca tɛ̈ɛ̈n jɔt rɔt dɛ yïn ë kɔc ya. Ku luɔi në tɔ̈ tɔ̈ nɔm. Okay. An amit puɔ̈u pɛ̈i pan cɔl Madiŋ Bor de kë piŋ nyɔɔr yen ë kuët. Pan ye riɛɛth adhie kan ë Malual Caat tɛ̈n guɔɔr mucarad bita Arab. Kën acuk piŋ. Ku min jɔl a rɔt teer acïn kaman bï wok rɔt bɛ̈n teer, kaman cï piŋ dɔm ku ka juëc atɔ̈ ke ke riääk. Wën mony dït wäär kën, raan cï piŋ guɔ̈p ke general bɛ̈n ë Mayol Atɔŋ yen ë wën wun ë nyan. Ë DG ë Kapil Juba asa fi wadar al maliya. Number 2 ë General Kuel Garaŋ Kuel bita Dɛŋ ma yen ajɔt ke wun Garaŋ Kuel cök. Yen naan ɛn amit puɔ̈u kekë week ku Nhialic abï mony dït wäär cï man cï Deŋ Pɛny bä lɔ mïth ken kek tɔ̈ America. Ku duäär kek kë döŋ kekë mïth kek kor nyïïn. Aŋuɛ̈n bï aa kek jɔl wok ë cin lɔ̈k lɔ̈r kek yï këc gäär bï ke gäär. Acïn mïth awën ke ŋɔ̈r ke këc ke thiëëk ke wät thïn kek bï ke yiɛk nhiëm ke. Riɛn tim cɔl tïï de wïïc ku luk cin ke cïn de nɔ̈k cin. Ku pac ye wïïc ku luk pac nɔm rɔt jɔt ke pac. Acïn cï kaŋ wïïc ku nɔm rɔt jɔt ke yac na. Ku puɔ̈k miɛt riɛn wusura cït ëbën. Ku ye kɔc ŋɔ̈r ke liim nɔm ke ŋɔ̈r wën cï kɔc cï kek dɛk looi luɔi wën cï kɔc dɛk piny. An, mit puɔ̈u, wek ba yiëk alɛɛc pan Madiŋ Bor, duɛ̈ɛ̈r acï bɛ̈n la den acï yen ke bɛ̈n tën ka cän Bor Mɛl ka bɛ̈n ku alɛɛc wan apuɔ̈u. Riɛn ɣɔn nɔn ke bɛ̈n tën ka tït bɛ̈i, yan cak ke riɛɛr, cak ke pär wïc, cak ke pär wïc, wɔ lëk cak Madiŋ ë pan yen kɛ̈ɛ̈c alɔŋ, ku jɔ Madiŋ ŋɔ̈r ŋoor pïïr wïc kënë. Ka bɛ̈n lec wäär aköl bï ɣɛn ke guɔ lueel ka lɛc tën Bor Mɛl, na la kɔc ka cï röt. Ku ka path, raan cï rëër ke ni general wun, cɔl Mayen Akɔ̈u, raan cɔl rëër idara ë pan cɔl Bil Pantɛn. Acä nyuɔ̈th luɔi tënë kɔc röör tënë nhiɛɛr ɛn Madiŋ Bor. Ɛn cï thök alɛɛc cäk general Adath Thiɛɛl ë tɔ piny, ku wɛ̈ɛ̈tda thukul, ku wɛ̈ɛ̈tda police en riëëk ku wathïn. Ku katiba den dït juɔk en ke piny cök. Akë lɛ̈k week, wek kɔc wek tɛ̈ tɛ̈n ke wek mïth ë wosoro ëkä. Kɔc ke wuur cïn raan bɛ̈n ke tak. Ku jɔ la wën nyan wa ɣɔn cï bɛ̈n puk Amerika wa köl en lor ɛn arabia bï tɔ̈ kubur thok. Abï an ke nyan cɔl Atɔŋ ka jal lueel na de kärɛc wok ke kuc ke lik wok ke jɔl ke puɔl pan Madiŋ Bor ë pan Atɛɛk. Ku jɔl a tueŋ ke ca jal. Ku bä wän ë mɔ bï a biɛɛr ë la tueŋ ke path bï a lɛɛc en a piŋ tën a tɔŋ ku a lɛɛc en a piŋ tën ë mamër. Ku bï cï lueel ke man nyan rëëk en acï jam Madiŋ Bor acï bɛ̈n dhɔl ke bɛ̈n ke jam paan yɛn. Ku cï bï lueel yen a tɔŋ la ka cï bɛ̈n la ku ke nyan lɛn rëëk na nyan naan Madiŋ Bor la ke ŋuɔr ke ciɛr ëkën. Ënë ke lɛ̈k yïn yïn a tɔŋ. Wɛ̈ɛ̈r akuk bï adhuɔk thïn bï bï dhël ë Mayel ë tɔŋ ë Majɔk. Ka path abï jäl alɔ̈ɔ̈k ku ka guiir kek yan wën acï piŋ paan liɛɛt kuël Garaŋ kuɔl acï bɛ̈n abï aa mission yic man ka tɔ̈. Kɔc aa piŋ ke yic ku bï bï dhël ë Mayuɔl atɔ̈ thïn ku ben ke nin thïn. Cï cäär yic ë tɔ̈ tɔ̈ ku kɔc piŋ man ka kek looi rɔt. Yen acï puɔ̈u miɛt guɛn en na kën atɔ̈. Aköl kën aköl yan dïït. Ku wa bï la käŋ cuec, ku shukran jazilan. Wɔ jal wɔ la tueŋ. Wɔ piŋ ënɔŋ wac, ënɔŋ apiɛl lec. Wek paan Bor cï bɛ̈n ënë bɛ̈ny. Ku yïn Atem tɔ̈ ënë bɛ̈ny. Wek jɔ lec. Taban Nhialic acie gɔ̈k në Bargazal, na cï raan nɔ̈k, ke luel ke cï wä tïŋ. Ka na cï den të bï cï man cïn den bï, ka ca kɔɔr an wëi, lakin ai Nhialic ë bï yen, ke jam acï rac. So, acïn bï luel tënë tëde ye bï Nhialic. So, wɔ bï den abï wɔ yï röt, ku wɔ bï yï raan ku bï lueel. Kë tueŋ yen thiëëc, ee paan ë kuɔny Mony Leek, yen ka kaar ke yïn yöök. Ku bï alɛɛc bï piŋ ë tɔŋ en acie gäm bï piŋ. Paan ë kuɔny Mony Leek, aba gɔl ë cär kuɔny looi. Cäär ë londe acï looi. Cäär ë londe acï looi. Kɔc ë cäär aa cä ŋuan ŋuan. Kën ya kuɔny Gɔ̈rɔ̈m ë Jɔk. Ɣɛn ke kuɔny en kööl wäär lon ke looi. Cäär ë yɔ̈ɔ̈k roor. Ku yɔ̈ɔ̈k roorde, acï londe ëbɛ̈n acï looi, aka na lueel run cäär kuɔny looi, acï raan yen ye cɔl Deŋ Makuɔc. Ku wɔ bɛ̈n yïn ca leec. Na ɣɔn, kë bï wɔ ke yen bɛ̈ɛ̈i, ake daai yen yïn ku de. Na cï ë raan bï puɔ̈l ku bɛ̈n ku bɛ̈ɛ̈i, ba ŋadï ba ke bä bɛ̈n ke de miɔɔu, na cï bɛ̈ɛ̈i de, ku yen ë gɛ̈i ëtɔ̈u. Go lon lo wun de ma ye kuɔny cï man cïn ë kuɔny. Go guɔ lɔ cäär acï tiaam. Acan wɛ̈t de ca piŋ wäär yen ë jiɛɛm ë paan ë kuɔny looi. Alɛɛc ca dac ku duööc cäär. Yïn ë raan, ku tɔ̈ wun wën, ke yïn daai atɛ̈ɛ̈n ba lëk cɔl cï bɔ̈ wun wën. Lɔ den bä na, tɔ̈ abɔ̈ Kritho. Atïŋ yïn Madiŋ, ee thoŋ ka cï cäär ke tïŋ, thoŋ ka tueŋ cï cäär ke tïŋ. Ku wɔ ye man Kuɔloi, yïn wɔ man Nyɔk, yïn wɔ man Col, yïn wɔ man Agany, yïn wɔ man Nyarweŋ, Aguiir. Rin cän ë cɔl Wal Mayak, ɛn ke sultan, kɔc aa man ë Col. Wɛn ka muk buma de Makuac, ke en executive chief. Ku lɔŋ ɛn, ë jam, Kuɔloi Cäär, Kuɔloi Cäär yïn ca leec, ku kë yen yï leec yïn cï kɔc päl jam. Raan cï wɛ̈t piɛth lueel në wɛ̈tden ë ke ye jäl yï kɔ̈u. Ku raan kɔc ŋuan, na cïn kë ye lueel ke ka ke riɛl piɔ̈u acï ke lëk ë yï. So jam cïn jam në apiɛth en, man adek yen adït bï kɔckuɔn bï yï leec. Agut cï raan tak nɔm bɛ amär keek, yïn bï a yɔ̈ɔ̈k ake wun cä lueel ëkë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke kɔckuɔn cɔl kɔc, cɔl Muɔnyjäŋ, aye rin ayeke cɔɔl, ku jël töŋ de wën rin piɛth, ku jël tɔ̈u ke piɛth arëët. Na ye kööl ee yïn woi, ke jël akɔɔr ë cieŋ wën ŋadï cɔl ŋadï. Tɔ yen yïn Kuɔloi tɔ̈ nɔm ɛn. Yïn Kuɔloi, yes. Yïn lɛc arëët. Yïn kën maar walai. Yïn kën maar nɔn ë rin America. Kun yï kɔc jam ëbɛ̈n, ku wël tuŋ wun bï kan bɛ̈n. Alɛɛc ë ka ka lueel, bä rɔt min ka kun ë ke lueel. Ku rëër mïth ka tiitii ëbɛ̈n, cïn kan maar. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee nyuɔɔth bä na de ke jam në jam yïn ënë, dhil aa yiic. Dhil aa yiic. Ja luel kɛn jam rin aye ke taki. Rin ku aa yï thuɔɔu ke bɛ̈i. Rin ya rin thuɔɔu baai cï bɛ̈n, ë thuɔɔu ke ke bɛ̈i. Ku ka cïn ke looi keek. Na kën ke la luöi ka luɛl, ku rin aa kuec caal. Thou rin ke kuec looi ka, wël ke cä tak ke yï. Ca piŋ, wël ke cä tak ke yï, ke cä tök ke ye kuec looi. Aya, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Can ca bï bɛ̈n arëët, ku we ca ke leec, ku we panda. We bäny cï ke cɔɔl, ku ca bɛ̈n ke we kën jam, an jam malec, wɔ ke bɔ̈ ku wɔ bï jam. Kɔc ke bɔ̈ Juba, cï raan ke jäl, ku bï ënë. Ë cï meec pï bï jam de wäär riɛnde yic, ku le rɔt bï bɛ̈n ënë, ca leec tɛ̈n cï bɛ̈n, bï kër man bï ŋic. Aya, we kɔc dït kuɔn ka tïr, ë wɛ̈ɛ̈rë, ë wɛ̈ɛ̈rduɔn, akɛn ka lɛ̈k wek kɔc kaar bä lɛ̈k wek. We ca ke leec panda. Cï an we leec ëkë, we cïn ë tök wedhia, lakin wɔɔk ë ner gɔl ë wäär yiic cï guur piny, të jël wɔ de thïn wɔk anyïte. Sorry, jam ku luɛl amɔk ë unity duɔnë, ku ba jäl wɔ ya yɔ̈ɔ̈k, ye kɔc cieŋ yï dï, yï we waŋ en wɔ cïn ë tök, ku na ye week, ke we ye puɔ̈k, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. أنا بسلم كله باسم ربنا يسوع المسيح. أنا أول حاجة بقول ربنا جاب بركة بتاع مرحوم جربس. حاجات الكويس كان جربس ده عمله، يا بركة بتاعه جاء في مطر ده. وأي زول جاء هنا الليلة لقوا بركة بتاع ربنا وبتاع جربس في مطر ده. فأول حاجة أنا بقدم كفارة بتاعي لأسرة بتاع جربس. وأنا بقدم كفارة بتاعي لأسرة بتاع شرطة. جربس ده واحد من ناس بتاعنا بتاع بوليس الحصل له وفاة في الشهر الفات. فنحن متأسفين في موت بتاعه، لكن ده ياهو طريق بتاعنا كلنا، نحن ماشيين فيه ونحن منتظرينه. لما زمن بتاع زول يجي، ما في زول بقدر بقوله لا. القرار ما عندنا، قرار عند ربنا. فأهم حاجة خلينا نخت ربنا بتاعنا قدام. لما زمن بتاعك يجي زي ده، يجي يلقاك انت جاهز. زي ما زمن بتاع جربس جا، جا لقاه هو جاهز. ياهو لقينا بركة بتاعه الليلة في مطر النزل ده. فموضوع نمرة 2 اللي أنا بكلمه بيروح لأسرة بتاع جربس. نحن سمعنا من background بتاعه هنا، أسرة بتاعه أسرة كبير. عنده عيال وعنده أحفاد بتاعه. فده ما أسرة ساهل، ده أسرة كبير. Ku daiman usra al kebir ya usra al gawi. Kan usra fiha wahid wala itnen, usra de ma bikun gawi. Lakin usra al kebir al fiha nas kutar, ya daiman ita bilga de ya usra gawi. Lama tamshi fi ay mahal bitalga wahid fi. Lama tamshi wen bitalga fi zol min usra de. Fa de bori bi anu Jarfas de kan ma zol sahil. Hu kan zol bita nas. Hu zol amal khidma le dawla bitana bita Junub Sudan. Min zaman bita tahrir lahadi zaman bita mot bitao. Fa al khibra al indu da, nahna muhtajin lahu kan, lakin zaman bitao ja, wa hu fat. Fa nahna binashkur Rabbana fi kullu hajat al hu bamul lena. Fa risala bitai au nasiha bitai le usra bita Jarfas, ana dair itakum kede hib baad bitakum. Ana dair kede itakum saad baad bitakum al baad. Ana ma dair mashakil ben usra. Zai ma nihna shufnahu hina. Al beit da beit bita marhum bita Jarfas, de beit bita nas kulu. Ma fi zol beji bigul la, ana ya bikun masul hina. De beit bita usra bita nas kulu. Hata ana zatu lo ja, ana bija nanzil hina, ana bigeni hina. Fa de beit bitana kulana. Fa lazim ita bihib baad bitakum. Yal bitakum, ikhwan bitakum al sugar sugar al Jarfas sibu da, de masuliya bitakum, ashan nihna bi saadu uman kulu, ashan uman bagra bi tala badal abu bitaum. Fa de al nasiha bitai le itakum. Nihna arfin yal bita sinin da, laman abu yamut, khalas mashakil bigum. Mashakil bigum fi hajat bita beit. Fa kalam de ma yakun fi usra bita Jarfas. Fa nihna kede hib baadna kulana, ashan isim bita Jarfas yamshi le gidam. Itakum ya barfa isim bita Jarfas le gidam. Lo fi mashakil, mana isim bita Jarfas bintehi. Lakin lo ita muwahidin, isim bita Jarfas bamshi le gidam, u da abu bitakum, u ma biyamshu. De ya hu nasiha bitai le itakum ka usra bita Jarfas. Fa risala bitai bardu le community bita Bor. Naam. Ana jit gaid hasa fi Bor hina yimkin sana u 3 shuhur. Wokit ana kan jai hina fi nas bugul ya akhi ita mashi Bor, ze ita bishtagal kef hinak? Lakin wokit ana jit ya hu lahadi sana u 3 shuhur hasa, ma fi haja ligan. Inama ana ligit kulu nas Bor bihibuni. Nas Bor kulu shil ana. Nas Bor kulu wagfin mai. Fa ana bugul le itakum shukran. Fa ana dair mahaba bitakum da kede yura le gidam. Mush le ana u bes, ma al muhim le aya zol tani al maakum hina wa aya zol tani al beji hina. Wa kede itakum weri mahaba bitakum le aya zol. Nihna arfin tahrir bita Junub Sudan de bada min Bor hina. Fa mafrud aya haja kwes kede yakun fi Bor hina. Kede ma yakun hajat batal yakunu min Bor hina. Nihna dairin hajat al kwes kede yakun min Bor hina. Zai ma zaka. Ke akɔɔr ba lueel ke, wël ye yï ke jɔku muɔɔc wël ke. Abï na lɔ ke tɛ̈ɛ̈l, lɔ yïn abï ke tɛ̈ɛ̈l. Ke diäär ku. Yïn agɔk yïn abï ŋa yɔ̈k lɔ tɔŋ adï. Yïn adï wal lɔ tɔŋ adï. Këdu kënë. Dara këdu. Cï raan de bï la bɛ̈n anyë. Raan cäŋ yï wun ye da gɔ, röt yök bɛ̈r wok. Ë raan duk ënë ya, duk cuɔp wei arëët, ɛn wär ku jam ë duk. Na nɔŋ kë thiin en cï lueel, ke ka lɛɛc ya, cï rɔt mɛr gɔl pïïr, ke ya raan cieŋ, tɔ̈ rɔt gɔl ke bï waar. Yɔŋ ëdɛ, wut awun ë ya wutde. Ë ya wut. Acï biöör gäi acï dɔm nɔm wut ye tïŋ ënë ke cɔl Matiŋ jɔl gäi bä. Ke Nhialic pïïr. Ke dhil nɔu. Na nɔŋ jɔ̈ɔ̈k en tɔ̈ ë thar cï man yï wek ë cäär. Yï wën abun ë cäär, ke pɛ̈i, ke wut ayuɔ̈ɔ̈m, ye wut awur, ye wut anyuɔ̈c, yïn ë ciɛɛŋ ë. Ɛn cak wën abun ë cäär, Madhor, cak röt tök, ku luɛɛl cï tök. Ënɔɔnë wek cïn ke raan ë, acie wun cak gɔɔk cï yï cï ye tök yen bï awet, wek kɔɔr ba yïk ku luɛɛl kë piɛth. Bɛ̈n wën yïn tɔ̈u. Ku luɔi kë piɛth bï ba we tïŋ. Mïth nyan ajäŋ tuɔɔc apan de yïn ë tïŋ aŋin, ayen daai ë tïŋ. Ke diäk ke ŋuan, aye kë dhïc ka mïth ka Kenya cie. Aye ŋïn ë cï ke lɛ̈k mïth ka Kenya cie, ke ciɛɛtde. Ɛn ë jam ë wek, nyuɔ̈th cök ku luɔi kë plan. Mat ku na gɔ̈k, gɔ̈k piɛth, ku luɔi kë piɛth. Bï lël rin kuɔn ë kë piɛth kën. Tääu në thukul pol. Ku thukul ɛn rac pol, yen ke bï dac lui wɔɔk, gokï ya kuany ke wei makënë. Wa tɔ̈u Khartoum. Ke cär ke we cär, ke mɛnh ke raan lui amil, wɔ tɔ̈ thukul yic. Ɛn jam acie wek cï dhiɛl, ku dhiu cär awɔk adhiu cär. Cär kuɔi looi, acie wäär yïn jɛn ke dït yen. Ku acï bï cieŋ, ka cä bï duööt ë wai wäär yen. Na ciɛth wën ye wäär, ë bï kɔc jɔl arac. Ku ɛn ka riɛl, aka abuɔp, ɛn ke ye koc, ku ë kɔc jɔl. Ku jam arac, na kɔn raan ku jam. Ë lueel wɛ̈ɛ̈r bï tɔŋ thïn ëmën. Aka ke, ku ka ke piɛth ke cïn wäär. Ku yen alɔ piɔ̈u piɛth arëët, cïn piɔ̈u kën raan dɛ̈, ku ka looi cïn raan, ku ka looi cïn baai, ake ka ke wäär ka ke. Kë kë diɛ̈th, yïn raan, agɔ̈k yïn ë jam, ë wɛ̈ɛ̈r kuën adiɛ̈ŋ wäär. Yen ë na ye raan nɔŋ këde tɔ̈ ke ɣa. Ke bɔ̈ cït ke wän muth acï lueel miɔ̈c. Ai macakil, anɔŋ ku jam, cï raan cï jam, man ë yïn. Anɔŋ kë kën ca looi wäär kë bï kɔc ë yïn dak. Pan cɔl jɔŋ kuc ŋa wën baai, ku kën cɔl kë, wɔ tɔ̈, abuk ke jɔ ŋö ye cär kënë wäär ë tök ë cie. Raan cɔl ë run nyɔk cïn ë, ku ayï ma bï wɔ rac Pathuyith, ku aduk ë lec arëët akɔc ë cieŋ kënë wɔ, ku akɔc wɔ yen, nyïïr la yum, nyïïr wɔ ke laath. Ee këdiɛ̈ kënë, kë këdiɛ̈ kë. Agɔ̈k na yïn kë cï bɛ̈n kë ca lec awëndu ca looi Juba ca piŋ, ë kën athïn. Jël muɔɔth kun tɔ̈ kën yïn ë tïŋ, ku ya kïn Malual. Yen ke yök Juba le yök ë cïn wan ë kë lueel. Jël dhuk, jël dhuk, jël wek yï lup. Ee yen yï lup kuɔɔr ë tïŋ kɔc aa jam ë yen rɔt ë tïŋ dɛ lë bɔ̈. Aŋö na ye Twitter ke bɔ̈, gɔ̈k ë Twitter. Ku na ye tui nɔm ke cï bɔ̈ yöŋ cï yök. Ke ke nɔm kër. Ke këdiɛ̈n bä bɛ dhɛk ë luɛɛl. Commander police, ë mɛnh pan piny. Lakin wɔ cieŋ. Wɔ cieŋ arëët, ana mabsut jiddan yani. Kë ye looi, ë yï deŋ ë wɔ manë. Ku kɔ̈k ke ŋa tɔ̈ bei keni, lakin ë yï deŋ ë wɔ yöŋ ya, ë nhiëër baai, ku ë nhiëër cieŋ. Sayyid al-Qaid, ana mabsut minnak jiddan, li'annak inta sharakta kathir. Rabbana yahyik, Rabbana yarfa sha'nak yani. Yïn Adol Anyuat, yïn lɔ bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r wäär Malual Cat ë bï. Yïn lɔ bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r yïn wäär Malual Cat loor ku aca thiɔ̈k. An jam wek, wek bɔ̈ tɔ̈ Juba wek diäk. Ku raan cï döŋ wei. Wek ke wek piɛth arac. Juba ë pan pei ku ka ca lëu. Anë rin ka tëër ku rin ka kɔc athëkï. Në kërac ku në këpiɛth. Ke alɛɛc duɔ̈n cï man bï deŋ, ke wek yïr, ke wek yïr baai tïn man cï këpiɛth, wek ke bɔ̈. Na cök deŋ ke wek yïr, ke ke lon ke wajib takum. Anë min kadirku, wek yuk ke leec, yuk ke leec wek ai, wek thïn, ka ke ba ke cieŋ. Këde pan col jɔk wïc aye lueel ye thaan. Ba ye jäl. Ba ye jäl, ba ye jäl. Unity ë riääk, këda tëër ë riääk. Këde Makuac ë riääk. Makuac rɔt looi ke yen dɔl. Makuac rɔt looi ke yï cï rɔt cï ke cieŋ, cï ke cieŋ. Yen anɔŋ kɔc jam bï baai riɔ̈ɔ̈k ke jany ke. Jany ke. Acuk jam baai nɔm ke kɔc tïït bï bɛ bɛ̈n ke jël juëër abï a kɔc dï. Ma jɔt röt, na de kɔɔr raan bï rɔt juëër. Bäny aye tïc raan bï cieŋ. Ee yen raan cï kɔc tiam cieŋ ku luɔi ku jam ku riɛɛr. Ka cie tai rɔt cakë. Ee mïth, bɛ̈n ke röt. Anɔŋ bɛ̈ny ca yök wäär ëköl. Cï tääu, wën Manyɔk Deŋ Anuɔɔk. Mayol Manyɔk. Manyɔk Mayol, sorry. Ee tääu wäär. Kënë ɣɛn adhak kënë akë tök ë ye. Aya luel wërë thii, thäm ke da ba tök ë ye. Thäm ke ba tök ë yen ba guiir apiɛth bï dït. Cam ya min wär ë thii, gɔk ke wär wär ke raan ka. Lɛcku, wek ka nyic ku wek kucku. Yen ka cï bɛ̈n cï jam kenë weku, wään cï lueel akuma de Jɔŋlei. Aya kucku, ku ka nyicku. Tei, kucku ku anyic ke bï aŋic akënë. Anɔŋ yen abï nhial wär ka wek ake bï ye. Ku na lueel akuma Jɔŋlei ka wek ka bï ye röt thiëëk ke cï ke bɛ̈ɛ̈i ke. Ku na bï mac ku ba dhil mac ke wek tök, ke na kaar bï ya tök. Raan dɛ̈ ke kënë, ye wën ë wɛ̈i ku ye kuduɔl. Mac awaŋ ke kënë, ë bɛ̈ny ya tɔ̈ nyin yic. Ë kɔc bär kënë, kënë dut. Pan ë kë ye geer yic, ke looi, ke riɔ̈k rɔt yök ya. Ye kë dï ke thök, ë wok ayï wek ke thök, an, na cï yen mac awaŋ. Na nɔŋ raan jam cï mac awaŋ, ke we thɛŋ këde bä, we bäny kɔ̈k bä kuany ya. Thɛŋ bä dï bï kɔc, kɔc we yen. Acan bï thök, apuɔl ë baai. Ku we bɛ̈ny ya tök, ya diaru. Kënë tök athel baai we ya, cïn ë luɛɛl të yïn. Kënë ë köc, kënë ë can ë pale, kënë ë can ë ɣɔn. Le kalam de, le ŋuɔ̈t ke. Ke bɛ baai le, ben baai ala kɔɔr, ben ala kɔɔr ruɔi, rin ke baai, tɔn Junub. Wɔ ë röt kuɔth ë pek, na luɛl ke ŋadï, ke bï ye köl, ke luel ku ka lɔ, raan däk acuk yök. Ka cï pek cuk, acï yɔŋ, arac. Akɔn ë cuɔl, wën ë cuk wën bï lueel, yïn paan ë caar. Aya thiëëcdu kënë, yïn cär kuëë looi, biɛk dɛɛr. Aya biɛk dɛɛr, biɛk dɛɛr, wä rël. Raan wä lëu, wä lëu ya. Ë kun de kënë. Yïn piɛth ë ke kënë cï dem tueŋ, ka ja bɛ̈n ë nyin, ka ja bɛ̈n cuk akuɔɔr dït ëbɛ̈n. Ku ma dït ëbɛ̈n, ku yïn cuk ruai, ayuk lëu nyan yïn duk ë yï. Ku wɔ ya, ku wɔ nyan, ku wɔ. Na bï la dut ke kun den, bï gɔ̈ɔ̈r ë nyan. Fa yïn bɛ̈ny, yïn ba leec, jamda tɔ̈, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Paan ë caar, paan ë caar. Juɛ̈r röt apiɛth ku jël ke baai. Ke kɔ̈k ke ŋɛk akɔɔr bï ke nyuɔɔth piɛth. Akɔɔr bï ake nyuɔɔth baai ku ka cuk ke tïŋ ku akɔɔr bï rɔt ke lɔ̈ŋ arëët. Acan bï akɔɔr ku kuɔ̈nda. Yïn kuëë looi. Yïn ke dït baai. Ku nɔm maar kuëë looi, ku nɔm maar wɛ̈ɛ̈tkë. Ye ke, ye ca wën ke na nɔm, na ca kɔ̈th, ke yïn kääc ku car cök ye ŋu kɔɔr bï yïn. Na kën kɔ̈th kï lɔ̈ɔ̈r dhil ya piɛth, ku cath ke kɔ̈r ke ca kul ku lɔ luɔ̈k ke yïn. Ye ke neem ke ca ke mïth ke ca kul, ku ye ke thiic ye ŋa cï bɛ̈ɛ̈i ku ye ŋa rɛɛc cukul, aka ku. Tëë Nhialic pïïr. Ke cïn kë bɛ kuany awän nyaai wonyë. Kɔ̈k ke kul acie bɛ luel ke cä dhïth ŋadï ka na raan ë paanë. Anɔŋ kɔc kɔ̈k jäl mahakama nïïm manë, raan ë dhïth raan ë wɔ cï raan ë cï muk ku le raan ë muk abï la dhïth, ee raan cie dhïth ë ye luel yïn cï ben awudï. Anyic bäny. Mïth cï cäär ke dhïth nɔŋ akuac cï ke luel në nyïïr ke ŋuan ku dhuɔ̈k ke rou. Ku cï ke muk dït ë mɛnh cäär. Ku le raan de ke muk miäk abï jam wɔ mïth ke raanë. Ku na muk keek cï man ë jiɛɛm yïn en ë baai ëbɛ̈n acï lɔc röl ku acï nhiaar ku acï woi guɔ̈p kënë yïn ciɛɛl cäär. Muk mïth ke baba duka. Ku wä mïth lɔ ŋadï cök lɔ kuëë lɔ cök cï bɛ̈n, nɔŋ col ku nyɔk. Paan ë baba duɔ̈n ka. Na ye paan ë nyan wut, ke ka tɔ̈ agany thïn ku nyïïr ke atɔ̈. Ku ë looi ku wën nyïïr ke cäär. Nyïïr aa bɛ̈i cieŋ. Nyïïr aa bɛ̈i ayï ke cieŋ. Anɔŋ nyan thiin tɔ̈ kën wɔk ë tïm anɔŋ col Mabiöör, col Mabiöör ë jël. Ë col nyan tai. Na ciër kë piɔ̈ɔ̈th nyan tai col, ke we lëu paan ë baba duɔ̈n cïn kë we cak aa nyïïr kë we cie dhuɔ̈k. Bän, Akol ë cuɔl ku piny ë nɔŋ dem, ku ë loi paanduɔ̈n ka. Duɔ̈kkë wël ca döŋ cï man ë wut kɔ̈k kɔ̈k aa ye bɛ̈n, ku aye wël ke döŋ cï ke bɛ̈n aye. Cɔɔr rɔt bï ŋeeny ŋeeny raan ëbɛ̈n, agut cï ka bï bɛ̈n ëbɛ̈n, ku rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajic. Diocese, cä loor wën kɔc bɛ̈n ke yïn kedhie, acï kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n Kakuma, ke baai ënë, kɔc bɛ̈n ë Juba, we cä kek muɔ̈ɔ̈th, ku we cä kek loor rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajic. An cï diäär, ku mɛ̈r cië, ku nyïïr ake cië, ku wët amɛ̈th cië, we cä kek loor, bɛ̈n cï we bɛ̈n. Kamaan cï bɛ̈n aya, ke kamaan puɔth, ye ruëëk ë cäär, ka ruëëc ater, ka kɔc cï wok määr, cï man ë liwa de police, ku ye commissioner de Jonglei State, we cuk kek loor, we cuk kek leec. Ee yen we paan de Cäär, yïn Kuɔi Looi, ee yïn ka buk ya cïn ë jam. Të ben yïn acï jam, yïn ke wëndït Cäär. Jam në jiɛɛm yïn, aca piŋ ke cï raan bɛ̈n ë piɔ̈u miɛt. Kë ye kɔɔr, en aca mɛnhdu dhiëëth cï mandunë, ku be jëndu bɛ löök yic. Yïn luel ke nɔm ye man thou, man yïn raan cuɔt piny ke dhiau, aye luel ayɔŋ acie Nhialic ë kɔn muk bï wënde bï kuai, bï nyande bï kuai. Acie kuai wëth, en aca tik thiaak ke musuliadun bï tik mai, ba mai wudë. Yen ke ye wuur kɔɔr bï kan ŋen. En acï nyan kuc thiaak, acï nyandu thiaak, ke bä kan tïŋ, bï nyandu bï pande cieŋ ëdë. Ë ka ke ye raan ke jam, ku luel kɔn aca kuɛɛi mɛnhdië. Ku ka luel yom acïn mɛnhdië kuɛɛi, ke ka ye ke nhiaar. Yen wec ake tïŋ cï mïth ka lir ayɔm. Ë kööl wäär pan alir ayɔm, kë lɔn jël aliɛɛr nyin, wok ake cï lɔ. Acï wëët diɛ̈ cä bï lueel, ku wëët rɔt abä dhiɛl lɛ̈k week, ke wek mïth Cäär. Kë cä lueel ɣɔn ënɔŋ wëët ka liɛɛr, ee cä lueel awek mïth ka liɛɛr, mama duɔ̈n awek nyiɛɛl amuk. Acan kɔc lɔ Amerika ë tïŋ wek wëtkë. Ënɔŋ wok kɔc tɔ̈ ba en, ayuk lueel kɔc tɔ̈ Amerika thïn na, kë cï rɔt lɔ waar. Acï ducäŋ de Amerika ë lɔ bɛ̈n, ku acie ducäŋ ë jël kën kɔc. Manë yïn mama yïn ca leec, ë mum cïn mïthku lɔ muk, ku Jiëëŋ cïn keek jam, ku yïn kuëë looi, ke yen bï thaan ë paan ë dï cï Cäär ë cï looi concrete. Man kïn en ë looi, ëlë ba nyic wuur ë raan thek ke acïn kë cï peec. Ayuku jäl lueel yïn, jɔl paan cï looi, ë cï Honorable Makir Lual ë cï lueel ënhiɛ, ana mɛnh thok cï kuum ënhiɛ, mɛnh, ayuku jäl lueel wec ke kuum athɛɛr ke kuum wën ke nhial lazim ba paan ba looi concrete. Wek kɔc ŋuɛ̈n kuɔl cï bɛ̈n Juba, paan Ater. Wek kɔc piŋ, aya piŋ anɔŋ ɣön juëc ye kɔc ke lɔ̈ŋ, ee luel Ater ë röl kuɔ, ee yic ë röl kuɔ, ku aya tïŋ acïn puɔ̈u dït lɔ nu. Acïn raan cie wek ke tïŋ ke paandede. Ya raan ba yen ë dac lɔ piŋ, cï duɔl ë kan piŋ wël wuur. Wek kɔc we yï thiëëk woi kɔɔr ya tïŋ ë keek. Yak yï kɔɔr wo nya tëër kɔ̈u ke tɛɛr wo cï paande. Ɛn cä bɛ ye tïŋ cääric ku tɔ̈ tïŋ piŋdu ku pälkï lueel ŋɛɛr paande ke tiŋde. Atïŋ atɛɛr wo yic. Atïŋ atɛɛr wo yic. Ɛn jam wël amärkë. Atïŋ acïn paande. Ka thii tɔ̈, ee yic, yak lueel ya tëër thɛɛr rɔt. Acie thööc cäär në man ku jɔl a function dït dɛ. Ye lueel ke ŋɛc cï jam ŋadï yïn kën looi ku ŋadï ka ka yï rou. Ku man yen thuɔɔu, acie ke buk lueel. Kë kaar ba lueel ke, anɔŋ kɔc cï nyïïr riɛɛr, cï kɔc dït ke wuɔ̈r kɔ̈k aa lɛ̈k wël. Kënë aliɛm nɔm week, wek kɔc dït ke wuɔ̈r kɔ̈k, wek röt thii ke wuɔ̈r kɔ̈k, an, jam luɛl ajäk kɔ̈ɔ̈c, baai bɛ̈n ë ciɛɛŋ ënɔŋ wudut, ma tɔ̈ kek ke kɔc dït ënë, acïn mony dït tɔ̈ ke cïn raan thiinde, ku acïn raan thiinde tɔ̈ ke cïn mony dït. Raan ŋuan ë important baai, kɔc dït acie yɔ̈r, kɔc dït acie jɔl. Na nɔŋ wël kɔɔr ba lueel, ke advice ke lööm nɔŋ raan dït, ku acie ba raan dït ba lar. Aliɛm arëët kënë nɔŋ kɔc bï nyaai. Kë kaar ba lueel ya, acie ya ke thiin ku lueel ake, kë cuk lueel ke. Ya ke thiin ku lueel ake cuk lueel ke. Aye Jiëëŋ lueel, ë? Kakë lim, aluel acie ciëën aye pur domic. Man ɛn jam ku lɛ̈k wek, wek kɔckuɔ, yïn ŋɛk ku ŋɛk, kakë lim abï guur, tɔ̈ pur paanduɔn, ka ye ke pur ka ye luɔi piɛth. Ɛn jam apur bï tïr bï diëk, bï tïr pur bï diëk, ku ka ye ke la bɛ̈ny ke rɛ̈c ke ba ya ke tïŋ ke, Acï muk agut kööl tök, kë kaar ba lueel ke ke wɛ̈ɛ̈r akër. Wek kɔckuɔ, ke kɔɔrku wei mac, wek ke kɔɔr ater, ba ter bei mar bï atök. Ɣɛn ë mac an kɔɔr dɔ̈ɔ̈r në Bɛ̈nydït yic. Ë kë cï tëër thok, aka nɔŋ adï, ku anɔŋ adï, kën acuk kɔɔr. Na thiëc ater ë man ëbɛ̈n, agut cï juöör kuec ë yök ke bei tök ëbɛ̈n. An kɔɔr dɔ̈ɔ̈r, bï kɔc bï cieŋ apiɛth, ba tëër bï lɔ tueŋ, ka tëër cïn tiɛɛl. Anɔŋ kɔc lɔ nyoom nyoom, anɔŋ kë ya rɔt looi, ëna jɔ muɛɛr rɔt wiëër, ka luel أقسم بالله, na la rɔt ba rɔt jɔt, wala ëna bɛ kulak, wa jɔ bɛ wiëër, wa bɛ puɔl bï rɔt wiëër. Ke wï wɛ̈ɛ̈r wiëër në muɛɛr rɔt bï wiëër, ke wï cï yɔ̈ɔ̈k tëër. أقسم بالله töŋ raan lueel kuɛɛr rëër piny, bï raan ku duk ënou. Yak kor bï raan aa yïr abï teeu ruru, raan aa yïr wïc yui. Ee këdäŋ amadït ke jam kë lɔn alueel kor wɛ̈t määth, ee cï raan cɔl Ajöŋ Athëu ë cï yuëër, run amec piny. Na lɔ kɔc jäl bɛ̈n wär 94, ke wën Abul Gäräŋ, ku ke wën nyan kuɔi ë jäl dhëŋ, ku Ajöŋ Athëu ë dhiëk ë yuëër, ku lueel, an yïr wän ë guëët. Na kɔɔr bï yuëër, go raan cɔl Gäräŋ amadït rɔt cuɔɔr ku le guëët wän määth, ë ca yuëër wän, na ca ye yuëër alë. Alueel ke yïn cï tɛɛn, anɔŋ kë bä bï lëk ke. Go lueel, ai, go lueel Gäräŋ amadït bï jäl ya, Ajöŋ Athëu kënë. Në kɔc ye röt yuëër, të ye raan raan yuëër ku rëër ayic ku jal rëër yic run amec piny agut cï akööl rëër ye ŋa piny. Yen ye kë kɔn bï aa looi, man abï kuɛ̈i tɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wäk ku jɔŋdït ayic. Bï ke community acu leec. Raan cï jal duŋ ë tɔ̈ Dubai, ku ke raan paan dït Juɔ̈r Kɔc, ku alë bï aa raan paan Bor. Ku ke bɛ̈ny dït lɔ wai, yen ë Deŋ Anyuat, yen ka bï jal bɛ̈n, ku jam jal ku thiëëc. Kakuma. State Commissioner of Police. I was policeman in 1963. Shawil bita police Juba. Ana jideni, kan andi kan ma, ulad bitai, bitati, bita Juɔ̈r Kɔc, talabni ashan eji sultan bitau, wa ismu Makuac. Ɛn cï bï bɛ̈i, ku tɔ̈ Makuac. Tɔ̈ cän tɔ̈ Makuac, tɔ̈ Junub tɔ̈ rɔt lɔi. Ke mïth jam ke ke cä, ake cï la tɔ̈u, ku acï la tɔ̈u wei, ku acï la bɛ̈n cï ke kɔn tuuc ke wëlke. Ku dɔ̈ŋ diäär kɛn, ke ɛn pan Atïr ku pan Makuac. Athiɛɛn jam piny, aluɛl lɔ, wo mïth ke cäär, lɔ diäär ke cäär, lɔ dhuɔ̈k cäär, we ca muɔ̈th, ɛn Deŋ Anyuat rin. Kë kaar bä kän lɛ̈k wek, paanduɔ̈n, paanduɔ̈n bɛ̈n Juba, sura yen ë tɔ̈u run ëbɛ̈n cäär run ke rɛ̈t. Sura tɔ̈u, sura lɔ cäär. Kë cuk wär wär yen, yen wä tɔ̈u wär yen, bä bɛ lɛ̈k wek ëköölë. Wek de bɛ ya tɔ̈u de. Ë sura de ke tɔ̈u, cän ë cï cï, ku duk ë, na cï ŋa bï tɔ̈u rɔt cï lueel. Ëmɛn nɔ, paanduɔ̈n ka, ku luɔi, ku mïth ke cäär, paanduɔ̈n ka. Wek kɔc Juba, wek ca leec wek diäk, wek guɔ̈p ca ke lueel, ë wek ke, wek ke ca wai. Wek ya cä ke rëc, cä cï wek Juba, wek ca cuk, wek ca cuk, wek tïŋ. Ku tɔ̈ kɔn bä wal cä ke tök. Ku ya lueel yö, an ke raan yï jur. Anɔŋ kërac, ka lɛ̈k wek, wek ku cäŋ Bor ë bäny nhial, de yï many wɛl, kënë jɔl du, yɔ̈ŋ yï tɔ̈ ya, yɔ̈ŋ yï tɔ̈ ya wɔ bäny, Ayï bɛ̈n. So, aya lɛ̈k ke kɔc Juba, bäk ke kuany ke röt, ku bäk ke, ku cɔl kɔc dïït baai en, ku cɔl bäny, ku nyuurku, buk ke col. Aya lueel, acïn raan cä cɔl, ku bï man Adam cä gäm, ku bäk ke, ku col. Raan tök ku col baba, bä cïn jal tök. Acïn jal tök. Dɛ̈kï ke rou. Kanitha jɛ cï wël. Anɔŋ mashakil. Ku ë lueel wɛ̈ɛ̈t tïït, wɛ̈ɛ̈t tïït, wek aa kɔn ba tɔŋ lɔɔc kanitha. Bï lɛ̈k wek ke ka na dït duön. Make it right. Ŋɛ̈th acie thor. Cï lɔ rɔm ye. Ma yï mashakil bɔ̈ ke wä tïït. Ya thɔ̈n ke. Yɔ̈k jɔ bɛ̈n ku kuc. Rɔm rɔm ya jam acï tɔŋ atïr. Cï tɔŋ atïr awä bï nyɔk ku ca cï ni ke. Ku ya wïc wä tïït. So wïc wä tïït. Cɔɔl ë yen, këdiɛ̈ ya lɛ̈k week, bä bä thɔ̈n wedhia, aya lɛ̈k alä, ku kɔc yiic, wek kɔc cï ke piny Juba, ku kɔc yiic nɔm ë ɣɛɛr, ku bänykuɔ, ku cɔl ku kaakë, ku thöŋ. Mashakil, mashakil ŋɛɛr tök. Kë ya lɛ̈k ke, duɔ̈kkë lɛ̈k, acï tɔ̈, cï tɔ̈ ë man. Ë ka, ë buk mat tök, buk ya tök. Kanitha jɔ bï ya tök. Bäny bï ya tök, bäny bï ya tök. Aka liëkï, aka liëkï. Anɔŋ ye liëk ëlä, anɔŋ ye kɛ̈rɛ̈lë. Yak ye liëk, ku na ku bɛ thïn aya ɣɔi. Ë tïŋë, ë many, Gäräŋ. Ë Gäräŋ amat acï kë kuöny, kë nɔŋ kë cï tɔ̈ thïn akuöny. Go lɔ ku bɛ̈n ke yic. Wacï, ke ke jam wäär kɔc ala bei. Raan cï man cï rin gɔ̈ɔ̈r ma wec. Raan cï thɔɔr cï rin gɔ̈ɔ̈r, na wec. Ku thany kë wec ë. Ca lɔ ma lum. Ëlë ya woi de yen ke lɔ, William, ke kɔc ke thou. Acïn ya thou, kɔc lum daci, lum ke wëër. Awäc acï kɔc ëlë, wek wai. Yɔn cï bɛ̈ny woi de lɔ bei. Ke na lum ke dï. Awun thɛɛr ke dï, ke wun cï lum thii yɔ. Lum thii yɔ acï ke cäŋ bɛ̈ny bɛ̈ny ke go. Go ya lë, ë ke wïn de yɔ ke kɔc yai, ë mɔk kɔc. Ye wïn de kɔc yai cë, ke mɔk kɔc cïn cë. Ɣɔn ya lë mɔk kɔc yïn, cam ë mɔk kɔc. Wek kɔc Juba, cam ë mɔk kɔc. Wä cï, pälkë kën kanitha, bä cï ku cï la le wek kanitha. Wä cï, pälkë kën run kuc, kën mac. Ka wä yɔt thïn ya ka run kuc. Wä mi ke cä, pal wä ka, wä tɔ̈ wä, wä cï, wä wä lɛc kuc. Acïn atɔ̈, duɔ̈r kɔc atɔ̈, kɔc kɔn atɔ̈. Cäär ë lë ba lɛ̈k wek, cäär ë määth ke kɔc kedhie, määth ke Nuɛɛr, määth ke Bäär. Aa ke cäl Juba ku la ŋɔn ye. Acïn raan cï määth ke ye. Ala ku yï muɔny Nuɛɛr ka gɔu, ayï muɔny Twic ka gɔu, ayï muɔny Gɔ̈k ka gɔu, ayï muɔny Bargazal ka jɔ. Bɛ̈n ke määth ɣɔn kɔc, cï man wuɔ̈ɔ̈r duɔ̈n. Acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ë buk puɔ̈l riɛlde, kë thiëc ba yök wei ya. Anɔŋ ke cɔl kɛ̈ɛ̈r, kɛ̈ɛ̈r de babur. Ku nyuɔɔth de babur acï thou wïc yïnde. Na ɣɔn thou bɔ̈ dɛ̈k tuɛi, ku ya cɔl kɛ̈ɛ̈r. Dɛ̈k acï rɛc bɔ̈, ku dɛ̈k acï thɔn cäär cï cɔl tɔc. So da, dɛ̈k en kë cï wɛ̈t cä ke kueer wei ye James. Acï kɔc cä ke bä cï la Yecu Kërtho. Ku bä lɔ ë man en ye Saint Peter, yen ye bishop wën yen lɔŋ thïn, yen ke të taan thïn. An kuny bishop looi. An cï bï jam arëët. Köölë, ee kööl piɛth arëët, kööl ayum. Yen ee baba Bishop, yen ka bï bɛ̈n tueŋ, ku kaam kën en bɛ̈n, ku kööl wäär tueŋ, yen ë tɛ̈ɛ̈u wɔ, raan ë käk Nhialic, man ye shepherd, wɔ aa ke lɔ tɔ̈u, wën John Stephen, ku James ku na kueer, ku jɔl ya ɣɛn. Luɔida, ee cuk looi agut buk bï guur tënë ɣɔn. Ëmɛn thiɔ̈k, ë nyinda buk lec, ke le yï tök le yïn cai, yen ka bä cɔɔl, bï bɛ̈n bï kë cï lueel, ku bä luɔi bï thɔn bishop. Rin ka Bɛ̈nydït. Okay, yïn ca leec, Barnaba Lote, mɛnh ke Nhialic abä ke thiëëc. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ayen athiëëc në rin pïïr. Wɔ bï röt wɛɛr piny. Aya dïïr ke cïn ke cïn cuɔl, ka dhiac ke dït aköl. Piny ya piny ya piny ë deŋ, kɔɔr bï kɔc dac lɔ. Ka wɔ bï lɔ diu, wai röt piny maar ë tuɔɔk bɛ̈ɛ̈r, ke diɔp yic cï. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yïn ë raan jam tënë nɔn raan ku tɛ̈ɛ̈n, an ke Deŋ Akïïde, an cɔl James Deŋ. Yen, wɔ cï Nhialic leec, can bï kɔc nïïm määr, bï kɔc lɔ̈ŋ, bï kɔc piɔ̈ɔ̈th jam kë cï riääk, ee töŋ ka thiëëk. Ka yen kanitha tɔ̈ kën kɔc, ku can kanitha anɔŋ wɛ̈t duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u tɔ̈ kën yen. Ee tuɔ̈c cieŋ ë wun thɛɛr, ka yuk yök ke dït Baibul yic arëët, can Baibul akɔc wɛɛi. Yökë cïn jam rɔt jär nhial, akaar bï kɔc lɔ diu ëmääth, piɛŋ ke thaŋ thiin an cï bï gääu. Yen, kë tueŋ kan cït Baibul guɔ lueel, we yakë muɔ̈th wek kuɔc dït kuɔn cï bɛ̈n Nhialic nyin yic. Muthuɔlë du tɔ̈ yïn thïn, yen ke cam paan cï kuɔ looi, yen looi wɔ lɔ̈ŋë, we yakë muɔ̈th rin Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee cï Manyaŋ Jök lueel nhial, ku lueel ye caar kɔc dïny wɛ̈t ë pïu, yen ke cïn Nhialic gam ya cam pïu bɛ̈ɛ̈i köölë. Can yen kek den, yen lac cäŋde, yen kek den nhiɛɛr. Ka yen lak taak ke wec röt wai piny, alɛth abï ke la geer, ku war abï ke la geer, ka ke diäi ke geer, tak röt tɔ̈ wei lääu. Yen acï bɛ lɔ arëët tën bï jam Baibul. Buŋ Bucir, awël piɛth ke Jɔn. Aba lɛ bɛ̈ny commissioner raan tɔ̈ ke yen buk lueel. Ee buŋ wël piɛth ke Jɔn, ee Jɔn chapter 5, ku cök thiin 24, kenë cök 25. Yen luel wei ayɔ̈ɔ̈m yiic, ë raan ë wɛ̈t de piŋ, ku gɛm en man cä tuɔɔc, en aa piɔ̈ɔ̈th thɛɛr, ku ka cï en luɔk wei ë thou dɛɛny në pïïric. Wei ayɔ̈ɔ̈m yiic, në thaa bɔ̈, ku ka tɔ̈ manë bï kɔc ë thou, wën de Wën ë Nhialic piŋ, ku kɔc ë piŋ abï aa pïïr. Wɔ ber bɛ̈n lɛ̈th wɔ lɔc cök 28, Jɔn 5, kenë cök 24. Aluel duɔ̈ɔ̈k ke ye kënë, thaa bɔ̈, bï raan ëbɛ̈n tɔ̈ rɛ̈ŋ yiic röt ë piŋ, ku bï bei. Raan ë kï këpiɛth looi, abï bɛ̈n ë juëc rɔt ë pïïric, ku raan ë kï kërac looi, abï bɛ̈n ë juëc rɔt de luɔi, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. An bï jam wëlke diäk thïn, ku abä ke cɔɔk kɔ̈r. Kë tueŋ, ee Yecu yen ke jam. Man adek raan cï Nhialic gam, man ë tuuc ɛn ku gɛm riincë, an man cï tuɔɔc kan ë tutunyde. Aluel raan ë naŋ pïïr, ku yen ë thou acï deny, acï dɛny pïïric. Wɛ̈t cï Yecu lɛ̈k wɔɔk. Wɔdhie wɔk kɔc ë gamkë, ku yuk Nhialic gam në tuuc cï en Yecu tuɔɔc piny nɔm, ke wɔɔk wɔ nɔŋ pïïr athɛɛr. Gäm cï wɔ gam yen ke pïïr athɛɛr në wɔɔk, kë cï Yecu lueel. Ë jam aya, man adek yen, tuuc ciëën thou atɔ̈ ke yï rou, cï man yï wɔ yen. Acan wäär ayuk lueel raan abï ke lɔ woi, thiëëc raan ë pïïr. Ayuk lueel wäär raan abï ke lɔ woi, ku piɛth bɛ̈n nuɔ̈n nɔm, ye ke lɔ woi kë cï pïïr. Man ayuk nyic raan ë thou, ku lëk abï ke lɔ woi, ma abï ke lɔ woi apïïr. Pïïr ka ye Baibul jal lɛ̈k wɔɔk ë kuc. kɔn ë woi, anɔŋ të cïn alɔ thïn, pinyden ëlë cieŋ atɔ̈. Ku na bï raan kɔn ë woi cï man tɔ̈u wodhie, aye kɔc gam në ëtɛ̈ɛ̈n, man adë ke ŋiɛɛu bɛ lɔ kulde, ŋiɛɛu bɛ lɔ kulde. Na nyicku man adë ke thou atɔ̈, ke pïïr atɔ̈ ya. Ku pïïrë akɔɔr buk luɔi ku wɔ pïr, buk gam. Na yï du gɛɛm, ke ŋiɛc abï luɔi piɛth de gam abï looi. Luɔi de gam yï looi piny nɔm, ee yï kuany cök, acie döŋ, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. So luɔi cï jɔt päl looi, mɛn gɔl en en pïïr ë cï bɛ̈n agut cï waar ë köölë, cïn jɔl jäl, luɔiden abï kuany cök, ku abï döŋ ke athiɛɛi në wok kuande, rin Kërtho Bɛ̈nydït. Fa kënë yen kek yïk luɔi wedhie wɔ kɔc ë gam, ba luɔi looi piny nɔm, bï döŋ kenë kɔc cï döŋ ke ya thiɛɛi.